Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 25. ágúst árið 2020. Settur fundur í bæjarstjórn Akraness. Þetta fundur númer 1316 og ég býð bæjarfulltrúa velkomna til starfa að loknu sumarfríi bæjarstjórnar. Fundinn sitja eftirtaldir bæjarfulltrúar. Það eru bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir, Ragnar Baldvin Sæmundsson, Kristinn Hallur Sveinsson, Ólafur Adolfsson, Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Bára Daðadóttir og hún tekur þátt í fundinum í gegnum fjarfundabúnað. Þá situr fundinn varabæjarfulltrúi Þórður Guðjónsson í fjarveru bæjarfulltrúa Einars Brandssonar. Og við göngum til dagskrár og fyrsta mál á dagskrá þessa fundar hefur málsnúmerið 20.01.229. Þetta skýrsla bæjarstjóra á árinu 2020 og Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri fer nú yfir helstu atriði í sínum störfum frá 10. júní síðastliðnum. Sævar Freyr, gjörðu svo vel. Já, það er kannski að gera þetta þannig. Forseti bæjarfulltrúa, sem kom fram hjá forseta, þá flyt ég nú skýrslu bæjarstjóra fyrir tímabilið 27. maí til 25. ágúst 2020. Ég byrjaði að draga saman stærstu áherslur við bæjarstjóra á þessu tímabili. Það eru, má segja, í 7 liðum og í eftirtöldum verkefnum. Í fyrsta lagi, það var hið ánægjulega skref tekið í stofnun Þróunarfélags Breiðarinnar sem við stofnuðum með Brim og ásamt því að við vorum að hrinda í framkvæmd fyrsta verkefni sem skrifað var undir með þátttöku 17 fyrirtækja og stofnana sem snerist þátttöku í rannsóknar- og nýsköpunarsetri í HP-húsinu sem fær þá nú nýjan sess og töluverða upplyftingu til framtíðar. Þetta var frábær viðburður sem átti sér stað og vakti mikla athygli fjölmiðla verkefnið var kynnt 2. júlí. Ég mun fjalla nánar þetta síðar í þessari samantekt. Í öðru lagi þá hefur verið nokkuð umfangsmikið hjá bæjarstjóra þróun og samstarfi við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og leigufélagsins Bríet sem útfært hefur verið í viljayfirlýsingu sem skipulags- og umhverfisráð og bæjarráð hafa staðfest og verður undirrituð fljótlega. Viljayfirlýsingin afrakstur mikillar vinnu sem hefur verið unnið að margra mánaða skeið. Felst í yfirlýsingunni uppbygging sem mun skila húsnæðisuppbyggingu hér á Akranesi sem vel á 3 milljarð króna sem samþykkt var í aðgerðaáætlun Akraneskaupstaðar vegna COVID-19. Ásamt því í viljayfirlýsingunni verður farið í verkefni sem munu efla stafræna stjórnsýslu í húsnæðis- og byggingamálum ásamt því að auka skilvirkni í skipulagsmálum og efla eldvarnir á heimilum og vinnustöðum á Akranesi. Í þriðja lagi, undanfarna mánuði hefur verið unnin nákvæm samanburðargreining á styrkjaumhverfi Akraneskaupstaðar til íþróttafélaga með samanburði við hvernig við erum að standa samanburð við önnur sveitarfélög. Þessi greiningavinna afrakstur mikil samstarf við íþróttahreyfinguna á Akranesi undanfarna mánuði og hafa skóla- og frístundaráð og bæjarráð ákveðið á sameiginlegum fundi að kalla eftir
nákvæmari greiningu á áhrifum COVID-19 á íþróttafélögin, ásamt því að til stendur að stofna starfshóp þar sem kjörnir fulltrúar ásamt íþróttahreyfinguna á Akranesi munu ákveða fyrirkomulag styrkjamála til framtíðar sem byggir á þess framangreindri greiningarvinnu. Í fjórða lagi lá fyrir 15. júní niðurstaða ráðgjafa Capacent sem að reyndar urðu þeir ráðgjafar síðar starfsmenn fyrirtækisins Arkur umbætur á rekstri og innra vinnulagi Akraneskaupstaðar en var það þann dag kynnt bæjarstjórn á sérstökum fundi. Í framhaldi af þeirri kynningu hefur verið unnið áfram með nokkra þætti snerta mannauðsmál ásamt því að tillögurnar hafa verið kynntar stjórnendum Akraneskaupstaðar sem og starfsfólki á skrifstofu bæjarins. Tillögurnar sem eru enn til meðferðar hjá bæjarstjórn fela í sér eins og verkefnastillaga gerir ráð fyrir breyttri samvinnu og teymistarfi, breyttri skipulagi eða verkaskiptingu, að svæði yrðu afmáð og ætlað að hraða upplýsingamiðlun, gera breytingu á starfsaðstöðu og nýtingu stafrænna lausna. Í 5. lagi hafa nokkru fundir verið á þessu tímabili samninga við Hvalfjarðarsveit sem hafa aðallega snúið að slökkviliðsmálum og félagsþjónustu. Þrátt fyrir nokkra fundi hér nú svo með Hvalfjarðarsveit liggur niðurstaða ekki fyrir. Í 7. lagi þá hefur bæjarstjóri starfað í ráðgjafaráði stafræna vegferð sveitarfélaga og tillögum hefur verið skilað til stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga sem hefur samþykkt framtíðartillögun á samstarfi sveitarfélagana. Næsta skref í stefnumótun í sameiginlegri vinnu sveitarfélaga að klára tillögur til stjórnarsambandsins forgangsröðun sameiginlegra verkefna. Hefur þetta verið mjög skemmtileg vinna sem að mínu mati mun skila framleiðaaukningu, bættri þjónustu og hagræðingu fyrir sveitarfélög á næstu árum. Sérstaklega mikilvægt að leiða saman stærðarhagkvæmni sveitarfélaga á landsvísu í þessum málaflokki. Þetta einfaldlega það dýrt og það umfangsmikið verkefni að árangur mun ekki náðst nema með stærðarhagkvæmni einni af vopni. Verður framtíðar fyrirkomulag þátttöku sveitarfélaga á Vesturlandi til umfjöllunar á næsta fundi SSV. Og í 7. lagi vegna COVID-19 má segja að eftirfylgni verkefna snerta ýmsa þætti koma að COVID-19 haft mikil áhrif. Bæði það sem að snertir greiningu á fjárhag Akraneskaupstaðar sem og verkefni sem snúa eftirfylgni til stuðnings samfélaginu og hafa verið fyrirferðarmikil hjá bæjarstjóra, sviðsstjórum og öðrum stjórnendum Akraneskaupstaðar. Næmnisgreining sem var unnin fyrr á árinu gerði ráð fyrir í bjartsýnisspá yrði rekstratap 14 milljónir króna í stað áætlunar sem var lagt upp með fyrir þetta ár með rekstrarhagnað upp á 310 milljónir. Svartsýnsspá í næmnisgreiningu gerði ráð fyrir rekstratapi upp á 240 milljónir króna. Nú uppgjör fyrstu 6 mánaða ársins til umfjöllunar í bæjarráð á 15 kemur, en þar get ég upplýst að það uppgjör gerir ráð fyrir rekstratapi sem 28 milljónir króna, sem 64 milljónir króna betri niðurstaða en fjárhagsáætlun með viðaukum hefur gert ráð fyrir. Bæjarstjórn hefur þá samþykkt. Og verði ég að segja að þrátt fyrir að það sé aldrei gott að horfa upp á þá stöðu að við séum að stefna í rekstratap, þá eru þessar niðurstöður að færa að minnsta kosti bæjarstjóra þá von að við séum að starfa svona nokkuð nálægt bjartsýnu áætlunni sem sett var fram í næmnisgreiningunni. Ef það þá komum við nokkuð vel út úr þessu ástandi. Þessu til viðbótar má fylgja ákveðnar skýringar. Það sem atvinnulífstölur eru nú spáða í ágústmánuði verði atvinnuleysi 5,6% en hafði verið spáð í bjartsýnu áætlunni að yrði
yrði þetta leyti 8,6%. Þannig að við erum að horfa á töluvert betri þróun atvinnumála heldur en þessi spá hafði gert ráð fyrir hjá okkur og vonandi verður bara áframhald á því. En nú þetta áframhaldi óvissa í gangi vegna áhrifa COVID og engin ástæða til þess að slá slöku við þegar kemur að því að fylgja þessum málum vel eftir. Eins og gert var grein fyrir í bæjarráði 28. maí hefur gengið vel að framkvæma aðgerðir Akraneskaupstaðar vegna COVID-19. En uppfærð útgáfa af þeirri kynningu verður tekin fyrir í bæjarráði næsta fimmtudag. Jafnframt var sérstakt atvinnuátaksverkefni unnið í samstarfi við ríkisstjórnina og var það mjög gifturíkt og störfuðu 35 ungmenni í ýmsum spennandi störfum, svo sem að nýsköpun, þróun atvinnumála á breiðinni, í félagsstarfi aldraðra, hjá Fjölliðu, skrifstofu velferðar- og mannréttindasviðs, á skóla- og frístundasviði, í frístundastarfi, leikjanámskeið og liðveislu barna, félagsstarfi aldraðra, búsetuþjónustu fatlaðra, í þróun safnafræðslu, aðstoð við byggingafulltrúa og á skipulags- og umhverfissviði og hjá Guðlaugu og störfuðu sömuleiðis að mannauðsmálum svo það helsta sé nefnt. Á glæru sem að verður varpað nú hér á skjáinn getið þið séð þær aðgerðir sem var síðan gripið til sérstaklega í flýtiframkvæmdum hjá Akraneskaupstað. Og sumt af þessum aðgerðum enn í undirbúningi og langar mig að nefna og meðan önnur eru í fullum gangi og töluvert á veg komin og önnur eru alveg við það að klárast. En í þau verkefni sem eru í undirbúningi er stoppstígur í Flóahverfi, gangstéttar í eldri hverfum. Þar var ákveðið að bæta við verkið gangstéttarframkvæmd við Laugabraut og þar eru veitur að endurnýja lagnir samhliða. Eða fyrir þau að endurnýja lagnir samhliða. Viðhald leikvalla, en leikvallir eru samtals 17 talsins og það sett í undirbúningi. Uppbygging fjölöðunar og hönnavinnu, þar starfshópur enn að störfum. Hugmyndasamkeppni á Langasandi. Þar endaleg útfærsla á verkefni í loka frágangi og verður rætt í skipulags- og umhverfisráði fljótlega, eða væntanlega á næsta fundi. Og verkefni tengt aðgengismálum fatlaðra. Þar eru verkefni í ákveðinni bið, lyfta í tónlistarskóla og jaðarsbókasundlaug og það fyrirhugað að ræða þetta á næsta fundi skipulags- og umhverfisráði, ákveðnar breyttar forsendur í þessu. Og hvað varðar hönnun íþróttamannvirkja á jaðarsbökkum, þá endalegur samningur við arkitekt á lokametrum. Í framhaldinu verður verkfræðihönnun boðin út og ég held að sé óhætt að segja að þetta verkefni mun ekki klárast á þessu ári. Lagfæring á sætum í stúku við aðalvöll knattspyrnufélags ÍA. Þetta ákveðin bið vegna könnunar og burðarvirkis og það þarf að ræða stöðu málsins í skipulags- og umhverfisráði vegna aukins kostnaðar sem fyrirsjáanlegur. Og framkvæmd til að dreina tjaldsvæði við Kalmansvík á bið sem stendur til að taka það eftir álagstíma sumars. Þau verkefni sem í gangi snúa að auknu viðhaldi gatna, svo Suðurgötu og Krókatún, þau hófust í gær. Stoppstíga Krókatúni, þar sem Krókalónsstígur hefur verið boðin út og framkvæmdir að hefjast. Gangstéttar á nýjum hverfum, þar eru framkvæmdir í gangi í Skógahverfi og þar var fjármagn hækkað á 15 í 20 milljónir. Markaðssetning í atvinnuhverfinni í Flóahverfi, þar vefsíða að verða tilbúin. Markkópalisti í vinnslu fyrir Flóahverfi og markaðssetning hefst núna í september. Og viðbót við rekstur stofnunarlóða, þar hefur verið aðgerð á Akrasel og búið að ráða verktaka fyrir Brekkubæjarskóla. Búningsklæfar á Jaðarsbakkalaug þar sem útboðsgögn eru tilbúin og útboð hefst á næstunni. Framkvæmdir í Þekjuna þar sem útboðsgögn eru klár og að fara í útboð.
græn verkefni eins og gróðursetning í Flóahverfi. Þar viðræður við aðalum kaup á plöntum. En eins og margir þekkja til að þá þykir ágúst og september vera góð tímasetning á gróðursetningu til þess að tryggja í rauninni góða rótasetningu þessara plantna. Og uppbygging á köldum potti, þar eru útboðsgögn fyrir steypuvirki í rauninni alveg á lokametrónum og á að klárast í upphafi septembermánaðar og lagnaliðir eru í undirbúningi. Auki viðhald gatna gerir ráð fyrir því að þar búið að ljúka garðagrund sem var kláraðist núna helgina og svo sömuleiðis má segja að sé búið að ljúka framkvæmd og aðstöðu kennara og ía á Jaðarsbökkum, en þó það sé hér merkt á lokametrónum. Hvað annað varðar hjá skipulags- og umhverfissviði, þá var 17. júlí síðastliðinn undirritaður samningur milli Akraneskaupstaðar og Kára Arnórsson EHF að reisa burðarvirki reiðhallar á Akranesi. Verkefni felst í hönnun, framleiðslu og uppsetningu á burðarvirki úr límtré, klæðareiningu ásamt tilheyrandi festingum og ytra frágangi mannvirkis. Gatnaviðhald hef ég nú þegar minnst á sumt, en þar eins og áður var nefnt lokið við garðagrund og búið að opna fyrir umferð. Í þessum framkvæmdum var 250 metra götukafli endurnýjaður ásamt nýjum kantsteinum. Gangbraut var upphækkuð og þrengd í 6 metra til að stuðla að umferðaröryggi gangandi vegfarenda. Víkurbraut og Bjarkagrund opna á morgun. Verktaki við þessa framkvæmd var Skóplan, HF og Ingólfur Valdimarsson sá hellulögn á svæðinu. Og nú þegar gatnaframkvæmdum á Garðagrund lokið og búið að opna fyrir alla umferð götuna, þá komið að næsta verkefni sem eins og ég minntist á viðgerðir á efri hluta Suðurgötu frá Skagabraut niður á Akratorg ásamt viðgerðum á Krókatúni. Framkvæmdir í Suðurgötu byrjuðu á mánudaginn 24. ágúst og það hefur reynst nauðsynlegt að loka hluta götuna fyrir umferð og íbúar fjarlægi bíla af þeim götuna sem verktakar að vinna á hverjum tíma. Fyrst verður tekið svæðið á móts við Suðurgötu 68 og gatnamótum við Merkigerði. Þessi götupartur verður lokaður fyrir umferð á meðan viðgerðir stendur. Áætlaður verktími við viðgerðir á Suðurgötu verður 2 vikur frá Suðurgötu 68 að Skagabraut og reynt verður að upplýsa íbúum framvindu verkefnisins og takmarkanir umferð eins og hægt á hverjum tíma með upplýsingum á heimasíðu kaupstaðarins. Einnig verður unnið við viðgerðir á Krókatúni. Sú vinna byrjaði einnig mánudaginn 24. ágúst og veitur munu þá hefja vinnu við lagnir í Krókatúni. Á meðan að viðgerðum stendur verður Krókatún lokað fyrir umferð, sérstaklega þegar veitur þvera götuna með lagnaskurðum. Þegar verkum lagna lokið munu viðgerðir og verða framkvæmdir á skemmtum svæðum á götunni. Reynt verður að upplýsa íbúum framvindu verkefnisins og takmarkanir á umferð eins og hægt á hverjum tíma með upplýsingum á heimasíðu kaupstaðarins. Hvað önnur mál varðar var reisugil við Dalbraut 4 19. júní síðastliðinn. Nýr Ærslabergur komin upp á Merkurtúni og var settur í gang fyrir Hvítasunnuhelgina og mikið fjör búið að vera þar. Nú eru 2 Ærslabergir á Akranesi, einn við Akraneshöll og svoleiðis á Merkurtúni. Sigurður Þór Elísson hefur verið ráðinn eldvarnafulltrúi hjá slökkvilið Akranes og Hvelfærasveitar og Sigurður hefur starfað í slökkviliði Akranes og Hvalfjarðarsveitar frá árinu 2002 og óska honum til hamingju með nýtt starf. Hann hlaut löggildingu sem slökkviliðsmaður árið 2008 og hefur undanfarin ár starfað sem annar af 2 þjálfunarstjórum liðsins. Sigurður Þór hefur frá 2018 starfað við hlið slökkviliðsstjóra meðal annars við eldvarnareftirlit og haldið utan æfingar og bakvaktarliðsins ásamt nýliðamóttöku. Í sumar var vinnuskóla Akranes í tilraunastarfsemi og prófaði sig áfram með Heinet í stað svartra ruslapoka og í sumar var blöndunotkun á 2 tegundum af pokum á meðan aflaði reynslu og gert viðeigandi ráðstafanir áður en skrefið tekið til fulls. Heinet eru fjölnota pokar undir gras sem saumuð í Mosfellsbæjar fyrirtækinu Heinet. Þeir eru sterkir og endingagóðir og svo framvegis.
og vonandi mun þetta bara reynast mjög vel og í sömuleiðis mjög umhverfisvænt. Festi og Akraneskaupstaðar hafa undirritað samningu lóðaskipti sem felur í sér að núverandi N1-stöð við Þjóðbraut verður afhent bænum í skiptum fyrir nýja lóð við Hausthúsatorg og reikna með að framkvæmdir hefjist á nýrri lóð fljótlega á nýju ári. N1 verður með eldsneytis, sölu, verslun og þjónustu á nýju stöðunni en hún verður opnuð það bil 24 mánuðum eftir afhendingu lóðarinnar. Núverandi N1 stöð verður starfrækt áfram þar til nýja stöðin verður opnuð. Í skóla- og frístundamálum þá hefur leikskólastarfið byrjað vel sem á aðlögun nýrra barna lokið en var hún með nýju sniði vegna kringumstæðna vegna COVID-19 en gekk hún mjög vel. Nýr kjarasamningur leikskólakennara var samþykktur í sumar og mun hann hafa veruleg áhrif á starfsumhverfi í leikskólum sem meðal annars fól í sér fjölgun undirbúningstíma og styttingu vinnuvikunnar. Áður hafði verið samþykkt í kjarasamningi í Verkalýðsfélag Akraness stytting vinnuvikunnar. Arkitektahönnun nýs leikskóla á lokastigum og skólabyrjun grunnskólana tók einnig með af kringumstæðum í samfélaginu og gert ráð fyrir nokkurri fjölgun nemenda í grunnskólanum. Framkvæmdir í skóla og Brekkubæjarskóla að fara að hefjast innan tíðar og gert ráð fyrir að þeir ljúki 20. október. Og bæjarráð samþykkti 9. júlí viðauka vegna framkvæmdanna sem var 10 milljónir umfram það sem áður var áætlað. Fleiri börn hafa verið skráð í frístundastarf og spennandi tímar framundan á þeim vettvangi og mikið og öflugt sumarstarf var í þorpinu og góð þátttaka í námskeiðum. Tónlistarskólinn að hefja sitt starfsár og vonast til að það geti verið með hefðbundnu sniði í vetur. Nýverið var gengið frá ráðningu Birgi Þórissonar sem aðstoðarskólastjóra við tónlistarskólann á Akranesi. Hann tekur við stöðuna af Elvu Margréti Ingvadóttur en hún hefur gegnt starfinu í afleysingum frá haustinu 2018 fyrir Skúla Ragnar Skúlason sem nú látið af störfum við skólann. Birgir hefur starfað við skólann frá 2018 og verið deildarstjóri undanfarin 2 ár og óska ég honum til hamingju með starfið og þakka Skúla Ragnari sömuleiðis fyrir hans störf og sömuleiðis Elvu Margréti sem hefur þá farið úr þessu hlutverki. Fimleikafélag Akraness hefur nú fengið fimleikahúsið til afnota og merkileg tíman framundan hjá félaginu. Önnur íþróttafélög að hefja sitt starfsár og verið að greina hvað áhrif faraldurinn hefur haft á fjárhagsstöðu félaganna eins og ég minntist á áður. Það verið að huga því á næstu dögum eða 2 vikum eða svo hvernig við munum svona formlega opna fimleikahúsið. Verður það svona útfært á næstu dögum. Nú í gangi ráðningaferill forstöðumanns íþróttamannvirkja en Hagvangur umsjónaraðili ferilsins en samkvæmt bæjarmálasamþykkt það bæjarstjóri sem ræður í starfið og bæjarstjóri þáttakandi í öllum viðtölum sem nú fara fram vegna þessa. Ein af aðgerðum Akraneskaupstaðar til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19 að veita íbúum Akraness 19 ára og eldri hreyfiávísun að verðmæti 5.000 krónur og hreyfiávísun hægt að nýta upp í námskeiðskostnað og skilyrði að námskeiði sé haldið af aðila með starfsemi á Akranesi. Opnað var fyrir umsóknir í byrjun júní síðastliðinn. Ákveðið var í byrjun ágúst að loka Guðlugu eftir að COVID-smitt fór að aukast í samfélaginu og lögin opnar á nýjum leið og örugt þykir og verður það sérstaklega auglýst. Má eiginlega segja að COVID-19 hafi haft einhver áhrif meðal annars á sumarleyfi bæjarstjóra sem var á hringferð sinni meira og minna landið, meira og minna í símtölum við fjölmiðla. Á stjórnsýslu og fjármálasviði þá má minnast á það sem var mjög ánægjulegt skref að 2. júlí tókum við formulega í notkun á heimasíðu Akraneskaupstaðar spjallmennið Sæma. Það gegnir því hlutverki að svara ýmsum spurningum sjálfvirkt í gegnum eins konar svarbox á heimasíðu kaupstaðarins og lítið merki neðst í hægra horni sem notendur vefsins geta smellt á annaðhvort tala beint við Sæma eða skrifað inn spurningu til hans. Verkefni sem hér ræðir fékk styrk frá Rannís og Mark
áætlun í tungu og tækni árið 2019 og markmið verkefnisins að þróa frumgerð hugbúnaðar til sjálfvirkrar spurningasvörunar í gegnum heimasíðu Akraneskaupstaðar og íbúar geta þannig fengið skjót svör við ýmsum spurningum varða þjónustu kaupstaðarins í gegnum vefinn. Óháð opnatíma þjónustu Grammatek frumkvöðlafyrirtæki á sviði máltækni á Akranesi en máltækni fæst við margs konar hugbúnaðarþróun sem gerir tölvum kleift að vinna með tungumál. Og það mjög ánægjulegt að Akraneskaupstaður sé að taka þátt í að styðja við þetta frumkvöðlafyrirtæki og taka í notkun gervigreind sem að stöðugt að læra að verða betra í að svara þeim sem að nýta sér það að spjalla við spjallmennið og spyrja spurninga og það mjög áhugavert að sjá hvert þessi þróun mun taka okkur og verja í íslenska tungu til framtíðar. Lokaúttekt jafnlaunavottunar Akraneskaupstaðar nú í byrjun september en verkefnið hefur verið í vinnslu í töluvert langan tíma og úttектaraðilar að störfum. Og vinna við fjárhagsáætlunargerð hafin og gert ráð fyrir að launaáætlunum verði skila nú inn mánaðamótin. Þar hefur starfsmaður okkar á fjármálasviði Kristína Helga farið inn í verkefnið og veitt forstöðumönnum aðstoð sem hefur mælst einstaklega vel fyrir. Áætlunin hefur nú verið unnin beint í Wise-kerfinu en ekki í Excel-formum utan þess og sami háttur verður viðhafður varðandi vinnubækur í framhaldinu. Þannig að hér erum við að taka upp breytt og nútímalegra vinnulag og verður spennandi að sjá hvort að þetta muni rauninni ekki einfalda á hraða öllri vinnu við launaáætlunarvinnuna hjá okkur. Og gera má ráð fyrir krefjandi verkefni sem að snýra gerð áætlunar, samanber aðstæður í þjóðfélaginu og það virðist hafa verið nokkuð fjölgun í grunnskólum okkar sem ánægjuleg þróun og sömuleiðis viðfangsefni. Á velferðar- og mannréttindasviði hafa allar starfsstöðvar starfað með hefðbundnum hætti frá 1. júní en áhersla verið á almennar sóttvarnir á samfélagssáttmála. Sóttvarnir eru viðhafðar það sem yfirborð og snertifletir eru þrifnir og sótthreinsaðir. Staðir og starfsemi taka nú mið af fyrirmælum almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra og embættis landlæknis gildandi takmörkunum á samgöngum. Við höfum náð að halda starfsstöðum opnum enda allar undir 100 manna viðmiðinu í sama rými. Starfsstöðvar og starfsemi taka mið af að minnstakosti 2 metra á milli einstaklinga þar sem það hægt og andlitsgrímur og annar hlífðarfatnaður notaður þegar þess þörf. Sérstök tilmæli og leiðbeiningar eru inn í félagsstarf aldraðra og búsetu fatlaðra enda geta verið þar einstaklingar sem eru viðkvæmir fyrir sýkingum með undirliggjandi sjúkdóma. Til hliðsjónar í allri þessari vinnu eru hafðar leiðbeiningar almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra og embættis landlæknis sem áður hefur verið sendar til velferðarsviða sveitarfélaganna. Atvinnuátaksverkefni gekk eins og áður var minnst á mjög vel, eins og ég minntist á öll verkefni sem fóru hér víða í samfélaginu og meðal annars nýttist það mjög vel á velferðar- og mannréttindasviði. Og verkefni til að styðja betur við viðkvæma hópa sem ráðist var í með styrk frá félagsmálaráðuneytinu hefur einnig gengið vel og með atvinnuátaksverkefninu en hann var hægt að hafa endurhæfingarhúsið Hver og félagsstarf aldraðra opið í sumar sem annars hefði ekki verið mögulegt. Og frístundastarf og þjónusta sem boðið var upp á í sumar voru fjölbreytt meðal annars félagsstarf fyrir aldraða og öryrkja. Í boði voru fjölbreytt tómstundaverkefni, námskeið, hreyfing og gönguferðir, æfingar og jafnvægisþjálfun. Félagsstarf fyrir fullorðna fatlara þar sem var fjölbreytt tómstundatilboð í boði sem skipulögð voru með þátttakendum og frístunda- og forvarnastarf fyrir börn og ungmenni 12 til 16 ára með sérstaka áherslu á að ná til þeirra sem hafa veika stöðu, til dæmis vegna félagslegra aðstæðna eða veika félagslega stöðu. Boðið verður upp á starf og sérstaka áhuga tengda klúbba 2 eftirmiðdaga í viku. Og áætlunin gerir ráð fyrir
einstaklingsbundinni nálgun og því að styðja við börn og ungmenni sem eru í sérstaklega viðkvæmri stöðu og að síst sótt reglubundi frístundastarf. Og endurhæfingarhúsið Hver var opið í sumar og starfsemi aðlöguð þátttakendum hverju sinni. Hvað varðar menninga- og safnamál, þá var það með töluvert breyttu sniði út af svolitlu. Maður segir það nú bara einu sinni svoleiðis og hátíðardagskrá 17. júní var streymt á Facebook-síðu Akraneskaupstaðar og breytt viðburðahald var á írskum dögum. Ánægjulegt var að ná að halda þessar hátíðir á þessu skrýtnu tímum og svona það fyrirkomulag sem að skemmtikraftar voru sendir í götugrill á milli mæltist sérstaklega vel fyrir svo að minnsta kosti var það upplifun bæjarstjóra. Og þann 17. júní var val á bæjarlistamanni Akraness kunngert en það var gert að þessu sinni með óhefðbundnum hætti í sérstakri hátíðarútsendingu á 17. júní í Facebook-síðu kaupstaðarins vegna aðstæðna í þjóðfélaginu en það var Tinna Rós Þorsteinsdóttir, Tinna Royal sem að hlaut nafnbótina þessu sinni en Tinna fædd árið 1982 og hefur lengst af verið búsett á Akranesi að loknu grunnskólanámi stundaði hún nám við myndlistaskólann á Akureyri og útskrifaðist úr fornámi skólans árið 2013. Og Tinna lífleg framsækin og skapandi listakona sem vert að gefa gaum og fæst við fjölbreytt viðfangsefni í list sinni og hún hugmyndarík og í stöðugri þróun, setur viðfangsefni sín í nýtt samhengi þar sem hún að spila saman vöruhönnun og draga fram áhugaverðan listrænan flöt á vörum sem að hafa árabil verið hluti af lífi okkar. Stúlka með löngu eftir Guðmund Einarsson frá Miðdal var formlega vígð í skrúðgarðinum við Suðurgötu eftir endurbætur þann 17. júní. Og árið 2018 var myndhöggvarinn Gerhard König fenginn til að gera við styttuna og Gerhard hefur meðal annars gert við Hafmauna í Skallagrímsgarði, Borgarnesi og staðið að endurreisn á listasafni Samúels Jónssonar í Selárdal og reyndar hefur borið á skemmtun nýverði í garðinum sem þykir miður. Í lok júlí var búið að rífa upp ríflega helming platnana sem að gróðursettar voru í kringum gosbrunnin og henda þeim ofan í vatnið á sem grjóti úr steinalögn í kringum beðið. Og hvað atvinnu og ferðamál varðar, þá var það þetta stærst eins og ég hef minnst á áður, þetta umfangsmikla verkefni sem við höfum lagt í með Brim og við höfum verið að undirbúa frá síðastliðnu hausti með aðstoð KPMG ráðgjafar og það var þróunarfélagið stofnað með mikla atvinnuuppbyggingu fyrir það og nýsköpun á breið. Framkvæmdastjóri hefur verið ráðinn sem Valdís Fjölnisdóttir en í stjórn situr Gísli Gíslason ásamt bæjarstjóra og Ingu Jónu Friðgeirsdóttur fjármálastjóra Brim. Gert ráð fyrir áfangaskiptri uppbyggingu til langs tíma þar sem lagtur verður upp með uppbyggingu í ferðaþjónustu, heilsu og hátækni. Félaginu ætlað að efla atvinnutækifæri, nýsköpun og skapandi greinar á svæðinu og þá gert ráð fyrir nýrri íbúabyggð og breið. Brim og Akraneskaupstaðar eiga meirihluta lóða og fasteigna á breið þar sem liggja einstök tækifæri til uppbyggingar. Markmið aðallega að skapa umhverfi þar sem miðlun ólíkra þekkingar á sviði tækni, lýðheilsu og umhverfismála muni stuðla að rannsóknum og nýsköpun í fremstu röð muni leysa úr ólíkum áskorunum og vandamálum sem að heiminu steðja. Þá lögð áhersla á verkefni stuðla einn og annan hátt að því að Ísland ná að uppfylla alþjóðlega skuldbindingar í umhverfismálum og í tilefni af stofnun félagsins var það mikill heiður fyrir okkur öll sem stöndum að þessu verkefni að Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, tók að sér að vera sérlegur verndari verkefnisins og skrifaði undir viljayfirlýsingu þetta fyrsta verkefni þróunarfélagsins ásamt öllum þeim 17 aðilum sem komu að stofnuninni. Nýverið fékk Akraneskaupstaður styrkveitingu úr styrktarsjóði Eignarhaldsfélags Brunabótafélags Íslands að fjárhæð 600.000 vegna verkefnisins gagnvirkt götukort. En markmið verkefnis að
veita heimamönnum og ferðamönnum bæði innlendum og erlendum aðgang að einföldu og gagnvirku korti sem hægt að skoða í snjallsíma á einfaldan máta. Kortið yrði markaðsett í gegnum svokallaða QR-kóða sem vísa fólki beint á kortið. En þessi QR-kóðar eru staðsettir á vinsælum ferðamannastöðum innan Akraness. Á kortinu munu verða yfir 50 helstu ferðamannastaðir, listaverk, áhugaverðar gönguleiðir á Akranesi og nágrenni. Hægt var að sjá staðsetningu allra staðanna, lesa lýsingu á íslensku og ensku viðkomandi staði, skoða myndir og fá aðstoð að komast á staðinn. Einnig má skoða kortið sem lista á vefsíðu sem hentar betur ef fólk að skoða allt sem í boði á Akranesi. Verkefnið miðar vel áfram og það unnið í samstarfi við Axel Mána hugbúnaðarverkfræðing. Undirbúningur fyrir markaðsferð Akranesi í undirbúningi þessar mundir og eftir ákvörðun bæjarráðs fyrirhugað að leggja stutta könnun fyrir verktökum á Akranesi til þess að kanna tímasetningar fyrir markaðsherferð. Hvaða tímapunktur myndi henta best fyrir að styðja við þá uppbyggingu sem fyrirhuguð hjá þeim. Ekki búið að ákveða endanlega fjármögnun á þessu verkefni en það verið að rannsaka raunir tímasetningun og svo væntanlega færi þetta inn í fjárhagsáætlunargerð næsta árs og þá það unnið að útfærslu í samstarfi við auglýsingastofu sem verður tekið til umræðu á síðari stigum í bæjarráði. Og bæjarstjóri hefur sömuleiðis á tímabilinu átt fundi og samtal við mörg fyrirtæki þróun og eflingu atvinnu á Akranesi. Má þar nefna Skagann 3X, Akraborg, Festi, Norðanfisk sem tókst að verja áfram starfrækt á Akranesi ásamt því að það mjög regluleg samskipti við byggingaraðila hér á Akranesi við bæjarstjóra. Svo eitthvað sé nefnt. Hvað önnur mál varðar þá heimsótti varðskipið Óðinn Akranes 19. júní og tók bæjarstjóri á móti skipstjóra og formanni hollvinasamtaka Óðins sem á áraðanni hafa lagt kraft í varðveislu skipsins, viðhald þess og umhirðu og skipið var hluti af sjómannasafninu Reykjavík og varðveitti því ástandi sem það kom og tók ég á móti þeim á Akraneshöfn og færði fyrir hönd Akraneskaupstaðar sögu Akranes og fallega blómvönd, setti skipið mikinn svip á bæinn á sama tíma og Norðurálsmótið var í fullum gangi sem var einstaklega ánægjulegt ofan í allt þetta COVID-fár sem búið að vera. Og Akraneskaupstaður tók sömuleiðis þátt í hvatningarátakinu Takk fyrir að vera til fyrirmyndar sem tileinkað frú Vigdísi Finnbogadóttur og íslensku þjóðinni og veggur á Landsbókahúsinu svokallaða við Suðurgötu var málaður í þeim efnum í júlí síðastliðnum. Og hvet ég alla sem á hlýða hér í salnum og þetta heima við að fara nú að láta smella einni mynd við takkvegginn. Akraneskaupstaður í samstarfi við IA byggði formlega hreyfistöðvar í Garðalandi í byrjun júlí og verkefni hluti af skrefum Akraneskaupstaðar í heilsueflandi samfélagi og að ræða 11 stöðvar og henta æfingar flestum eða ef ekki öllum en sjúkraþjálfararnir Anna Sólveig Smáradóttir og Helga Sjöfn Jóhannesdóttir settu æfingarnar upp og ég þakka þeim sérstaklega fyrir það og greinargóðar upplýsingar eru komnar á vef Akraneskaupstaðar ásamt myndböndum sem sýna hvernig æfingarnar virka. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Kærar þakkir, bæjarstjóri Sævar fyrir þína skýrslu. Forseta láðist hérna í upphafi fundar að kynna sjálfa sig til leiks. Ég heiti Valgarður Elli Jónsson. Þá orðið laust til umræðu skýrslu bæjarstjóra. Og það bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem kveður sig ljós. Gjörðu svo vel.
forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Mig langaði nú bara að koma hér upp og segja hvað gaman að sjá bæjarstjórn koma saman aftur hér eftir sumarleyfi bæjarstjórnar og ég hlakka til samstarfsins við ykkur öll sömul hér í vetur í þeim ótalmörgu verkefnum sem að framundan eru. Mér langar líka að þakka þér bæjarstjóri Svavar Þráinsson fyrir greinargóða yfirferð. Það greinilega margt búið að vera á döfinni frá því að við hittum síðast. Og mér langaði bara að koma hér upp og lýsa mikilli ánægju með stofnun þróunarfélags Breiðarinnar og svona hvað þetta var ánægjulegu dagur þegar að undirskriftin fór fram og stofnunardagurinn sem fór fram í gamla HB-húsinu og það var svo gaman að sjá svona gleðina og vonina og svona framtíðarsýnina og þetta sem að var ofan á í öllu spjalli sem maður átti við einstaklingar sem þarna voru. Þannig að ég er opaslega bjartsýn fyrir því sem að þarna verður og full tilhlökkunar að fylgjast með næstu skrefum og að ég veit að það er mikil gerjun í gangi og mikill áhugi á þessu verkefni og það sjáum við bara svo ótrúlega vel í öllum þeim samstarfsaðilum sem taka þátt í þessu verkefni með okkur. Mér langar líka að lýsa yfir mikill ánægju varðandi þá viljayfirlýsingu sem að við eigum eftir að skrifa undir samstarfsverkefni Akraneskaupstaðar, HMS og Bríetar varðandi uppbyggingu í húsnæðismálum í samvinnu við verktaka hér á Akranesi sem að eiga möguleika á að komast eða það skilyrði að þeir komist að borðinu og hvað varðar eins og bæjarstjóri fór yfir verkferla, hvað varðar stjórnsýslu og skipulagsmál og eldvarnir og annað slíkt og unnið að því í samvinnu við bæjarstjóra og ráðherra að finna tíma með góðum fyrirvara þannig að sé hægt að boða alla bæjarstjórn á þann fund og hlutaðeigandi aðila þegar skrifað verður undir. Já, það eru mörg verkefni framundan hjá okkur í vetur og það er meðal annars að við öll sem bæjarstjórn og við oddvitar líka setjumst niður og finnum út úr því hvernig við viljum halda áfram umræðu í kringum tillögur Capacent á umbótavinnu á rekstri og innra vinnulagi í Akraneskaupstað og við finnum þessu farveg í sameiningu og finnum hvernig við viljum saman taka málin áfram. Bæjarstjóri fór líka yfir aðeins inn á 6 mánaða áætlunina, 6 mánaða uppgjörið og inn á svona þau teikn sem þar að birtast og það er þetta rétt sem hann segir að það er ánægjulegt að við séum nálægt þeirri bjartsýnisspá sem að næmnisgreiningin kveður á en auðvitað er það ekkert ánægju efni að vera á þeim stað kannski sem við erum á þessum óvissu tímum sem við stöndum frammi á og auðvitað erum við bara ennþá inn í miðri á, við vitum ekkert hversu lengi og hvernig tímarnir eru framundan þannig að við höldum bara áfram að fara varlega og feta okkur áfram í þessu ástandi sem við þekkjum, enginn þekkir. Það var líka ánægjulegt að sjá hvernig hefur gengið áfram með innspýtingaverkefnin sem voru lögð fram og ákvörðuð að allir bæjarstjórn í þeim aðgerðapakka sem fórum í tengslum við COVID til að standa með atvinnulífinu og heimilum bæjarins og já, þannig að það er margt framundan og mér langaði aðalega að þakka fyrir þessa góðu yfirferð. Ég verð líka að segja að hreyfistöðvarnar sem að bæjarstjóri talaði sem opnaðar voru í Garðalundi núna fyrir sumar hafa vakið mikla ánægju hjá mörgum aldurshópum. Ég hef búin að heyra í litlum börnum og ég hef búin að heyra í gömlu fólki sem hefur verið að stunda þetta
og líka hefur þetta komið að mjög góðum notum þegar við þurft að grípa til þess leiðindaráðs að loka íþróttamannvirkjum að fólk hefur getað stundað góða hreyfingu út á við, þannig að valið gott, hreyfingin góð og bara mjög góð verkefni framundan. Takk í bili. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls varðandi skýrslu bæjarstjóra. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Litli ég í bæjarstjóri núna en það verður að bíða eitthvað. Ég ætla að byrja að þakka bæjarstjóra fyrir greinargóða yfirferð yfir sína vinnu og augljóst svo sem nú sem áður að hann vinnur mikið og gott verk. Ég ætla nú ekki að fara kannski mikið yfir það sem hann hefur nú þegar nefnt. Ég vil þó taka undir með þessu hér á að tala um að það afskaplega ánægilegt tíðindi varðandi þróunarfélagið á Breið og ég held að við horfum öll bæjarfulltrúar bjartsýnum augum á að það muni skila okkur árangri og ég held að sé mjög vel að þessu staðið og taka undir með formanni bæjarráðs með það að það var svo áberandi á þessum stoppfundi hvað menn voru glaðir og bjartsýnir og tilbúnir til verka og mikilvægt í rauninni að virkja bara þann kraft og halda áfram og gefast auðvitað ekkert upp þó verði eitthvað þúfur á leiðinni. Þetta búið að vera ágætt í sumar og ég held að við komum ágætlega undan sumri bæjarfulltrúar en það eins og alveg ljóst að haustið verður okkur mögulega þungt og það svo sem það ekki augljóst hvernig framtíðin mun líta út. Það ágætis teikn á lofti hjá okkur í fjárhagsáætluninni ef að niðurstaðan verður eitthvað í líkingu við það sem að væntanlega 6 mánaða uppgjör mun birta. En það auðvitað spurning með framhaldið. Það má kannski reikna með því að út frá aðgerðum ríkissjóðs þá mun nú kannski herða að á haustmánuðum ef ekki breytist varðandi COVID-ið, þá muni herða á haustmánuðum og það kann að hitta okkur fyrir. Mestar áhyggjur hef ég nú í sambandi af jöfnunarsjóðnum og framlagi úr jöfnunarsjóðnum og hefði kannski áhuga á að spyrja því hvort að einhver í bæjarstjórn eða bæjarstjóri gæti svara því hvort að þær skerðingar sem að boðaðar voru fyrir sjónasta verði að jafnvel verði meiri heldur en boðaðar hafa verið. Og ég held við hefum líka að skoða næstkomandi fjárhagsáætlanagerð með mögulega öðru sniði en við höfum gert hingað til. Við heldum að leggjast yfir fjárhagsáætlanagerðina með einhvers konar sviðsmyndagreiningu. Þannig að við höldum áfram í rauninni þeirri vinnu sem við vorum í á fyrriparti ársins. En það verður gott ef einhver geti svarað með jöfnunarsjóðinn. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls varðandi skýrslu bæjarstjóra? Svo ekki, það er bæjarstjóri sem að kemur upp til svars. Gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég er komin hér til þess að bara svara fyrirspurn frá bæjarfulltrúa Ólafi Adolfsssyni sem að snýr að framlögu jöfnunarsjóðs. Mér langaði nú svona áður en ég svaraði aðeins að minnast bara á hlutverk jöfnunarsjóðs. Mér langaði bara að velta því upp hvort að þetta sé ekki öfugmæli með þennan sjóð því að nú þegar ábjátar í samfélaginu að þá er ríkið að skera niður framlög. Ætti ekki einmitt svona sjóður að vera tilbúin til að takast á við skakkaföll og styðja við sveitarfélög undir þeim formerkjum að þau geti stutt við sveitarfélög
í þessum aðstæðum sem nú eru, en ekki að taka skerðingum og það þá eitthvað í rauninni fjársöfnunni sem að mínu mati er boginn og ætti að velta upp hvort að ætti ekki að beita sér fyrir einhvers konar breytingu á minnstakosti á vegum Sambands íslenskra sveitarfélaga. En bara sem að bendi á það hvernig hlutverkið hjá Jöfnunarsjóðnum. En það sem að hefur verið boðað af hálfu jöfnunar sjóðsins og hefur verið sendt til okkar nokkurn veginn í takt við á næmnisgreiningu sem að ég útbjó hér fyrir Akraneskaupstað og þar var gert ráð fyrir því að heildarframlög til skerðingar yrðu einhvers staðar á bilinu 4 milljarðar til 5 milljarðar og áhrifin af því yrðu á bilinu 70 til 98 milljónir og það sem að við höfum fengið reiknað síðan frá Jöfnunarsjóðnum sérstaklega fyrir okkur mjög nálægt þessum bjartsýnu spám, sem var 70 milljónir, en við erum svona einhvers staðar í kringum 80 milljónir sem áhrifin gæti orðið neikvæð okkur í ár. Það svarið við fyrirspurninni. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarstjóri Svavar Freyr Þráinsson og bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Óskar eftir að fá orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Já, það auðvitað rétt sem að bæjarstjóri Svavar Freyr Þráinsson kom inn á hér, hvað varðar útreikninga, hvað varðar næmnisgreiningu og þær upplýsingar sem hafa borist frá Jöfnunarsjóði, en einmitt bæjarráð tók þetta mál upp á fundi sínum þann 9. júlí síðastliðinn og bæjarráð og þeir bæjarfulltrúar sem sátu þann fund stóðu sameiginlega að bókun í rauninni þetta mál, þar sem að í rauninni bæjarráð lýsti verulegum áhyggjum af þessum áformum skerðingar á framlögum ríkisins til Jöfnunarsjóðsins og einmitt í þessari bókun bæjarráðs kemur fram að áhrif skerðingarinnar á Akraneskaupstað séu á bilinu 77 til 80 milljónir króna að teknu tilliti til mótvægisaðgerða ríkisins. Og í þessari bókun sinni í rauninni var bæjarráð að hvetja ríkið og sambandið til að eiga í faglegu samtali og samstarfi tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Og sem sagt, í þessari bókun leggur bæjarráð mikla áherslu á að öll þessi áform skerðingar á framlögum til Jöfnunarsjóðsins verði dregnar til baka. Og sérstaklega í ljósi þess að öll sveitarfélög í landinu eru að glíma við efnahagslegar afleiðingar heimsfaraldurs og mörg sveitarfélög hafi lagt út í aukinn kostnað vegna þeirra og sjá jafnframt fram á verulegan tekjumissi. Og í þessari bókuninni lagt til að talað að tekjur sem Akraneskaupstað verður af ef áformum skerðingar ganga eftir þýðir meðal annars minna framlög til Jöfnunarsjóðs til málefna grunnskóla, málefna fatlaðra og þarna líka kveðið á í þessari bókun bæjarráðs að á árinu 2019 greiddi Akraneskaupstaður 124 milljónir króna með málefnum fatlaðra til að halda uppi þeirri mikilvæga þjónustustigi. Og frá árinu 2011, af því að þegar bæjarstjóri talaði þetta væri kannski rangheiti á Jöfnunarsjóðnum, að manni finnst kannski ekki beint mikill jöfnuður í huga þegar maður sér það að frá árinu 2011 nema þessar greiðslur, umfram greiðslur vegna málaflokksins 443 milljónum króna. Og þessari bókun í rauninni bæjarráðs var komið á framfæri við samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, félags- og barnamálaráðherra, þingmenn Norðvesturkjördæmis og Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Þannig að kannski þannig að þetta var svona, ég vildi bara koma á framfæri að bæjarráð hafi tekið þetta upp í
upp í sumar og mun halda áfram að fylgja þessum málefnum eftir, en tillögur bæjarfulltrúa Ólafur Adolfssonar hvað varðar fjárhagsáætlunargerðina og sviðsmyndagreiningu og taka áfram upp þá vinnu sem við vorum í hvað það varðar forgangsröðun og annað slíkt, að það fyrirhugað að halda þeim fundum áfram, vinnufundum áfram hjá bæjarstjórn og fundur framundan í næstu viku. En ég tel að það sé góð tillaga að draga upp ýmsar sviðsmyndir af því við vitum ekki hver framtíðin og hverju við stöndum nákvæmlega frammi fyrir. Þetta eitthvað sem held ég ekkert okkar hefur staðið í áður. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil bara þakka þessi svör sem eru nokkuð skýr. Varðandi framhald þessa máls, þá höfum við langa hríð vakið athygli á því að við höfum verið að borga með málefnum fatlaðra, sérstaklega kannski, og ríkið hefur svo sem ekki verið með opna vasa til þess að bæta í það, en það hefur líka verið spurning hvernig við skiptum þeim fjármunum sem eru þó til. Og það auðvitað skrítið, til dæmis fyrir okkur, að vera að borga með málaflokki sem svo rekinn með afgangi í mörgum sveitarfélögum. Og kannski í grunninn auðvitað vandamál það að sveitarfélögin allt of mörg. Og það hefur verið samþykkt að reyna að leggja áherslu á það að fækka sveitarfélögum og stækka þau, gera þau að sjálfbærum einingum. Við getum auðvitað lagt lóð og þær vogarskálar með því að haldi upp einari umræðu þau mál, og að því hér hún nefndir samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra, þá þýðir þetta auðvitað það að við þurfum að láta kné fylgja kviði og við þurfum að vera sýnileg. Þannig að við getum kallað eftir svörum gagnvart þessum aðilum. Þannig að þurfa að svara fyrir þetta. Þegar við hittum ráðherrana, þegar við hittum þingmenn og svo framvegis. Það verður væntanlega á þinginu í haust, þá verður umræða frumvarp samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem miðar að því að það verði breyttur kúrs í málefnum sveitarfélaga hvað varðar stærð þeirra, og það muni örugglega verða mjög hávær mótmæli við því. Þá verða þau sveitarfélög sem vilja sjá þetta gangi í gegn, þá verða þau líka að standa upp og láta sér heyra. Það hefur skort dálítið á það. En manni finnst svona allavega á síðasta sambandsþingi, þá var maður minnst okkur var við það að nú eru þau að stærri sveitarfélögin að láta betur í sér heyra. Og það auðvitað fráleitt að vera með svona mörg sveitarfélög á Íslandi. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja ræða skýrslu bæjarstjóra? Svo ekki. Við ljúkum umræðu fyrsta fundarlið og förum í annan fundarlið. Hann hefur málsnúmerið 20.01.002 og þetta eru fundargerðir bæjarráðs á árinu 2020 og hér eru lagðar fram eftirfarandi fundargerðir bæjarráðs. Það fundargerð númer 3420 frá 10. júní síðastliðnum, 3421 frá 15. júní síðastliðnum, 3422 frá 19. júní, 3423 frá 25. júní, 3424 frá 9. júlí, 3425 frá 20. júlí, 3426 frá 12. ágúst og 3427 frá 18. ágúst síðastliðnum. 8 fundargerðir bæjarráðs sem hér eru lagðar fram til umræðu og orðið laust. Það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel.
forseti, þá getur bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða, en kannski byrja á því að lýsa kannski svolítið vonbrigðum mínum með það að við séum bara að senda þessar útsendingar okkar funda í gegnum FM-tíðni, útvarps, ekki í gegnum net og slíkt á þessum fundum hérna eftir COVID, og þessi gul ekki verið búið að finna lausn á því er eiginlega til skammar. Það eru ekki öll heimili í dag 2020 að nýtast við svona FM-tækni sko, þannig að ég vildi koma þessu áleiðis því ég er búin að fá nokkrar fyrirspurnir eftir að fundurinn byrjaði að hvort það sé virkilega svo að við séum ekki að streyma þessu. Og mér skildist á fundaritara hér að þetta sé vegna þess að það eru fundamenn í fjarfundi, þess vegna sé þetta ekki gerlegt. En þannig að ég vona það að við bara kippum þessu einhvern veginn í lag, af því að ég held að fundir sem þessir eiga erindi við bæjarbúa og það er sannarlega áhugi einhvers staðar að fylgjast með þessum fundum, og þá verðum við nú að svara því kalli á fleiri stöðum en í gegnum FM 95,0, eða ekki. En við erum að ræða hér fundagerðir Bæjarráðs sem eru ansi margar og það er búið að ræða svo sem ýmis mál hér fram að þessu í skýrslu bæjarstjóra, og formaður Bæjarráðs kemur hér upp á eftir honum og fer yfir mörg þau atriði sem hann fór yfir. Ég ætla nú að fá að tjá mig hér undir nokkrum liðum þessara funda sem voru náttúrulega vikulegir þarna í þessu COVID ástandi og má sjá að það voru svo sem ýmis mál önnur rædd heldur en bara COVID-málin. Enda bæjarstjórn bæjarráð að leysa bæjarstjórn af á þessum tíma. Fyrst í stað þá langar mig að ræða mál sem heitir umbótavinna á rekstri og innri vinnulagi hjá Akraneskaupstað. Þetta er svo sem liður sem kemur fram í nokkrum fundagerðum og betur þekkt kannski sem stóra Capacent-málið. Og mér langar svona aðeins bara að fara yfir forsögu þessa máls. Þetta kemur hér inn í bæjarráð einhvern tímann í byrjun árs, þar sem er kynning eða svona glærukynning frá Capacent, þar sem það voru búin að eiga sér einhverjir fundir með held ég yfirmönnum hér á kaupstaðnum, þar sem voru að kynna ákveðnar hugmyndir að úttekt á stjórnsýslunni. Og við sjálfstæðismenn vorum ekkert sérlega hrifnir af því að fara að eyða einhverjum milljónum í þessa vinnu og lýstum því strax yfir. Og það var nú þannig að við sættumstum á að fara þessa vegferð þar sem markmiðið átti að vera að taka á málum sem snúa kannski að innri skipulagi og innri verkþáttum og starfsmenningu og afgreiðslu mála, og það hefur nú verið ótt og títt bankað í öxlina á okkur bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að afgreiðslu mála sé ábótavant í stjórnsýslunni. Þá oft á tíðum sein svör á skipulags- og umhverfissviði og slíkt, og ef að þetta hefur kannski verið eitthvað til þess að bæta það og kannski lyfta málunum upp á borð og gera þau sýnileg fyrir okkur sem sitjum hérna við þetta borð í bæjarstjórn, þá stukkum við á vagninn með það að fara í þessa úttekt. Niðurstaðan var svo kynnt hér á lokuðum fundi bæjarstjórnar að vistum bæjarstjóra og teymisvinnu Capacent, sem reyndar heitir eitthvað annað í dag sem ég man nú ekki. Arkur, takk fyrir Sævar Freyr.
og sviðsstjórum. Þetta var sett í mjög fallegan búning, fallegt PowerPoint-skjal með fallegum myndum og þetta var svona dregið upp en við báðum það að það okkur gefið svigrúm til þess að melta þessi gögn og ræða í rauninni kannski líka við okkar bakland og ræða saman í sitthvoru lagi þó við séum hér 3 flokkar í bæjarstjórn. Örfáum dögum seinna þá kemur þetta inn á fund bæjarráðs sem eins og ég sagði áðan var í umboði bæjarstjórnar í sumarfríi. Þar sem þetta í rauninni tekið til afgreiðslu og þarna voru inni ákveðnar útfærslur frá Capacent breytingar á skipuriti sem voru engan veginn búin að ræða. Það var hvorki, allavega það var ekki búið að ræða við okkur í Sjálfstæðisflokknum þessar tillögur. Skilst nú að meirihlutinn hafi verið allavega á fundi þarna kvöldið áður þarna langt fram eftir og þess vegna hafi ekki gefið svigrúm til þess að hringja í okkur. En gott og vel, okkur fannst þetta frekar bratt og ég tvíspurði þarna á fundinum hvort það ætti að fara að samþykkja þessar breytingar og ég bað fundarhlé sem að mér var fúslega veitt og ræddi þar við kollega mína þar sem að við vorum öll á einu máli að þetta væri ekki eðlileg stjórnsýsla. Við gætum ekki ákveðið svo mikla breytingar sem hefði í för með sér breytingar á bæjarmálasamþykkt og ég bókaði þarna á þessum fundi sem er sem sagt 19. júní, kvennadeginum mikla. Það sem við bara fordæmum þetta og finnst ekki forsvaranlegt að 2 fulltrúar í umboði bæjarstjórnar taki svo stóra ákvörðun. Það var nú þannig að það var ekki tekin endanlega afgreiðsla á þessum fundi og Framsóknarflokkurinn og Samfylkingin í meirihluta bókuðu svo sem þarna á móti og sögðust ekki ætla að taka afstöðu, ætluðu ekki að ákveða þetta á þessum fundi en ég fékk önnur svör á fundinu í votta viðvist. Þannig að ég samskiptaleysi enn og aftur og harma ég svo að ég hafi gengið þarna út af fundinu en það var í rauninni ekkert annað í stöðunni að mínu mati og okkar mati og þetta var ekkert ákvörðun sem ég tók ein og sér. Heldur var þetta Sjálfstæðisflokkur sem tók þessa ákvörðun í rauninni til þess að sýna í rauninni bara að við settum okkur ekki við þessu vinnubrögð. Þetta tekið aftur upp á öðrum fundi og afgreiðslu málsins fresta sem að ég þakka kærlega fyrir og bókaði það líka. Og eins og formaður bæjarráðs fór hér yfir áðan að næsta skref hjá oddvitum flokkana að setjast niður og skoða í rauninni þessi tillaga Capacent heilög, hún eina leiðin? Maður að sjá sveitarfélög fara alls konar útfærslur í því að efla og bæta þjónustu. Og hvet ég ykkur líka bara til þess að skoða úttekt Capacent á sambærilegri þjónustu og okkar í Hafnarfirði. Niðurstöðurnar eru keimlíkar. Niðurstöðurnar bætt vinnubrögð, breytingar á skipuriti, þetta svolítið keimlíkt. Það tilviljun, ég veit það ekki. Allavega vakti þetta spurningar í okkar hópi. En það sem það nú búið að fara af stað með það sem ég var nú ekki ánægð með í þessu ferli að kynna þetta fyrir forstöðumönnum og kynna þetta fyrir forstöðumönnum og þá í rauninni verið að kasta fram ákveðna væntingasprengju
Og það getur verið erfitt að bakka með eitthvað sem þú ert búin að kynna hálfa leið. En það sem þetta komið í þetta ferli, þá held ég að við ættum bara að gera þessi gögn opinber. Og ég held að það sé bara krafa okkar sjálfstæðismanna að það verði gert. Og þá bara getum við fara að ræða þetta upphátt. En ég ætla svo sem ekkert að dvelja lengur við þetta. Og hlakka til að eiga þá pólitískt spjall við kollega minn í bæjarráði, þar sem að við vonandi komumst að einhverju niðurstöðu. Hvert við viljum fara með þetta og hvort við viljum fara með þetta í eitthvert breytingarferli, þar sem að ákveðin mál sem að var verið að leita eftir hafa svo sem komið upp á borðið og verið að vinna með. Þá byrjar það samtal allavega á 50-daginn. Því næst langar mig kannski að örstutt fundi sem númer 3423, stoðþjónustu í grunnskólum. Þetta fannst mér mjög undarlegt mál. Þarna var tekið fyrir fyrst á fundi. Við erum með fagráð sem að greinir alla stoðþjónustu í skólunum okkar. Og ég mæti þar á fund og þar sem að ég held að við séum bara að fara að samþykkja þetta eins og við höfum gert öll þau ár sem ég hef setið hér og treysti góða fólki sem vinnur þessa flotta vinnu. En þá var það upp einhver hystería að það þyrfti að endurskoða þetta mál út frá einhverjum stofnunum og það var gert og ég vil bara varpa ljósi á það að mér finnst óeðlilegt að við kjörnir fulltrúar séum að senda þessa vinnu tilbaka sem fagráðið var búið svo sannarlega að gera og sem hafði þá breytingu í för með sér. Þannig að ég fannst það ekki góð vinnubrögð. Á sama fundi og mörgum öðrum fundum eru málefni sem að bæjarstjóri fór yfir áðan. Bjarg íbúðafélag, stofnframlag og Dalbraut 6 leiguíbúðir fyrir aldraða. Ég hef setið hjá í þessum málum og finnst svo sem margt farið og hratt og staðið. Á síðasta kjörtímabili þegar við vorum að ákveða það að fara í samvinnu við Leigufélagið Bjarg, þá voru markmiðin skýr, við vorum að auka við leiguúrræði fyrir tekjulága og milli tekjufólk, en ég held að það sé nú meiri tekjulágir einstaklingar. Og þar fengum við ákveðnar íbúðir og hugmyndin var að við skildum taka til hjá okkur og við myndum færa til fólk í íbúðarúrræðum. Ég hef ekki fengið þær upplýsingar að við höfum gert það og ég hef kallað eftir því hversu mörg úrræði við erum með í dag, hversu mikið hefur þessu fjölgað, að því nú stendur til að fara í annað samstarfsverkefni við Leigufélagið Bjarg samskonar íbúðir, þó að sé ekki útlitslega samskonar, þá þetta samskonar leiguúrræði. Mér liggur bara forvitni á að vita, erum við á svipuðum stað og sambærileg sveitarfélög sem viljum bera okkur saman við með íbúafjölda? Eða erum við að fara á hratt af stað með þetta og setja stofnframlag, skattpeningana okkar í þessi verkefni? Mér finnst gott að fá að vita það.
Svo kemur að HMS-úrræðinu sem var nú talað hér áðan, viljayfirlýsing hér sem ég held svo sem á í höndum hér og þið hafið í gögnum ykkar líka. Fjölgun íbúða, eflingu stafrænnar stjórnsýslu og upplýsingagátta í Akraneskaupstað. Margt gott í þessum samningi og margt svona sem ég held að við getum verulega bætt okkur í og sérstaklega sem snýr að stafrænni þjónustu. En þarna kemur fram í þessum í þessari viljayfirlýsingu að HMS og Akraneskaupstað veiti stofnframlög til byggingar á allt að 24 almennum íbúðum fyrir fólk undir tekju- og eignamörkum og allt að 34 íbúðum fyrir aldraða. Þar sem Akraneskaupstaður tryggir aðgengi að hentugum lóðum fyrir íbúðirnar eða enda uppfylli umsækjendur öll þau skilyrði til að hljóta stofnframlög. Ég hef bókað það í fundargerðum að ég vil staldra við í þessu. Ég veit það vel að þessi íbúðarúrræði eru ekki til og það kemur skýrt fram í húsnæðisáætlunum okkar. Það er engin lygi. En eigum við þá bara að fara í að byggja allt sem ekki er til? Eigum við að fara að gera alls konar fyrir alla? Fyrir okkar peninga? Sem er ekkert ofboðslega mikill afgangur af eins og við vitum öll. Ég veit ekki hvort þið hafi tekið svona létta könnun eða hvort að ég sé þá bara að tala í svona þröngan hóp sem má vel vera. Að spyrja fólk sem er komið á efri ár hvort að þau séu tilbúin að selja húsið sitt og fara í leiguhúsnæði. Ég hef ekki fengið já við þeirri spurningu. Og mér finnst bara skorta á að við förum í einhverja rannsóknarvinnu þar sem við könnum það hvort að það sé grundvöllur fyrir því að fara í þetta verkefni. Ef að það er grundvöllur, þá er það frábært. En ef það er ekki grundvöllur, munu þá forsendur þessa verkefnis ekki breytast og við þurfum þá að fara að lenda í því bara að fara að selja þessar íbúðir. Og þá erum við búin að setja ákveðið stofnframlag í þetta. Ef það er kannski standa tómar. Ég hefði viljað að við höfum aðeins staldra við þarna og skoða þetta mál betur. Það er ekkert mál þó að við séum ósammála í því. Ég hefði kosið það að velta steinum við og spyrja spurninga. Einnig finnst mér líka að við aðeins hafa teygt okkur og beygt varðandi þessa lóð sem er áætluð undir þetta húsnæði sem er í hjarta bæjarins. Að fara í alls konar breytingar og fiffringar í því. Þá hefði ég kosið að skoða það öðruvísi og fara aðrar leiðir heldur en að rétta bara upp í hendurnar af því þetta er svo frábær lóð og því þjónustumiðstöð aldraða er í næsta húsi. Þetta skil ég aðilann sem er að fara að byggja hann vilji vera þar. En þetta er allavega lóð í hjarta bæjarins og við erum þá að afhenda hana svona. Ég held að ég segi bara nóg um þetta og örstutt starfshóp framtíðarskipulag mötuneytismála sem var fundið 34/24. Ég held hún sé reyndar á okkur fleiri stöðum líka. Frábær vinna hjá þessum starfshóp virkilega og ég er spennt að sjá í rauninni afurðuna tilbúna fyrir pólitíska umræðu og afstöðu. Auðvitað fylgir þessu ákveðinn startkostnaður. En við viljum líka sjá hvort þetta sé sparnaður til lengri tíma.
og við líka sjá það hvort þetta séu bætt gæði fyrir skólan okkar og hvort að þetta skili þeim ábata sem að við fórum á stað með allavega Sjálfstæðisflokkun þegar við fórum fram á það að þessi hópur yrði stofnaður. Því næst langar mig að stoppa við fundargerð 3425, fyrsta mál, og það Fjölíðan, uppbygging á Dalbraut 10. Ég vil aðeins rifja upp þær umræður sem við áttum hér við þetta borð þegar við ákváðum það að fara í þessa á þann stað að stofna starfshóp og ákváða það að þetta yrði þarna til húsa. Og það var farið af stað með það að mynda hana starfshóp og honum var falið að koma með ólíkar sviðsmyndir af því hvernig við myndum vilja sjá uppbygginguna á þessum vinnustað sem er gríðarlega mikilvægur. Á þessum umrædda fundi kemur niðurstaða frá þessum starfshóp þar sem að ein leið er valin, okkur ekki sýnd neinar sviðsmyndir eins og starfshópnum var ætlað að gera. Og ég bókaði það að bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins áréttar að markmið vinnuhópsins var að skila mögulegum sviðsmyndum uppbyggingu á starfsemi Fjölíðunar. Þau gögn sem liggja til samþykktar núna í bæjarráði á þessum fundi fela ekki í sér ólíkar sviðsmyndir, heldur niðurstöðu það hvernig eigi að vinna verkið áfram. Og það var farið af stað með það að kynna þessar niðurstöður til þeirra aðstandenda sem að nota þjónustuna án allrar umræðu. Mér finnst þetta ekki boðlegt og ég kallaði eftir því að þessi starfshópur uppfylli það markmið sem honum var falið og koma með þær til bæjarráðs og bæjarstjórnar. Af því að mér finnst við bara hafa verið plötuð í þeirri umræðu sem við áttum hér við þetta borð þegar var ákveðið að fara í þennan starfshóp. Og ég held að ég bara kalli svo sem ennþá eftir því að við skoðum einhverja möguleika og við séum ekki að fá mótaðar tillögu þessa og henni er rétt að okkur og ekkert annað. Þannig að ég hefði kosið það að við myndum ræða þetta frekar og taka upp þráðinn það sem frá var horfið. Það var svo sem ekkert ákveðið neitt á þessum fundi nema meirihlutinn bókaði svo sem gagnbókaði við bókun minni og það sem þau ætla að reyna að finna út hvort hvað kostar að byggja upp nýtt hús á sama reit og slíkt. Þannig að ég hef ekki fengið neinar upplýsingur um það hvort að af því verði, en það væri voða gott. Það er svo alveg að ljúka. Eitt mál að lokum. Það er mál sem að er á sama fundi 3425 og heitir aðalskipulagsbreyting stækkun skógarhverfis og deiliskipulagsbreyting skógarhverfi áfangi 3A.
hér er að ræða breytingar á skipulagi upp í Skógarhverfi sem að við höfum margoft rætt hér og þar og í ráðum og menn hafa misjafnar skoðanir þetta mál, en ég ætla bara að fá að tjá mig örlítið þetta mál. Það hefur svo sem menn hafa verið að skrifast á, bæjarfulltrúi Einar Brandsson og bæjarfulltrúi Ragnar Sæmundsson í héraðsblaðinu Skessuhorni, sem er bara gaman og gagnlegt líka fyrir íbúa að sjá ólíka sýn á þessu máli. En ég hef setið hjá í þessu máli þar sem ég hef viljað hleypa auglýsingunni áfram til þess að reyna að ná þessu gagnlega samtali við þá sem að telja sig eiga hagsmuna að gæta. Og það finnst mér gríðarlega mikilvægt. Ég var algjörlega á móti því þegar að þetta var komið hér inn með þetta mál fyrst og skipulagsmörkin voru felld út. Og ég held að formaður skipulags- og umhverfisráðs muni alveg eftir þeirri umræðu. Að mér fannst óeðlilegt að fella út einhver deiliskipulagsmörk og veit ekki hvað færði í staðinn. Það er mjög óeðlileg vinnubrögð. En af hverju erum við á þessum stað þar sem að það er skortur á ákveðnum tegundum lóða? Í mínum huga er þetta alveg kristaltært. Það hefur bara ekkert verið gert í þessum málum að fara í nýbyggingu upp í hverfi. Það er búið að taka frá fjármagni í fjárhagsáætlanagerð fyrir gatnaframkvæmdum og slíku. Það hefur ekki verið farið í það og nú á að fara þessa vegferð, og þá segi ég þetta er mitt mat, á að fara þessa vegferð af því við erum komin með bakið upp við vegg og þá er þetta leið sem að mönnum hugnast einhverjum að fara í af því þetta er ódýrara og við getum náð fleiri lóðum út úr þessu á skemmri tíma. Mér finnst þetta ekki góð framtíðarsýn. Og mér finnst óeðlilegt að taka svo nýtt deiliskipulag upp þegar að fólk í góðri trú fékk þessar lóðir á þessum tíma. Þetta voru dýrar lóðir á þessum tíma. Dýrustu lóðirnar í bænum á þessum tíma. En það var byggingareiturinn stór. Og við þurftum að bakka með þessa verðskrá þar sem að þessar lóðir bara fóru ekki út. Og einhverjum voru borgaðir fjármunir tilbaka. Ég skil alveg kergjuna í þessu fólki sem að keypti sér endalóð nálægt útivistarsvæði. Burtséð frá því hvort það var einhverju tréplantu þarna eða í bakhúsunum eða hvort það er gras eða eitthvað. Þá er ég bara ósammála þessu að fara þessa vegferð. Og annað sem að mér finnst mjög undarlegt í þessu máli er að hótelreitnum er kippt þarna út. Og af hverju er það okkar hlutverk að gera það núna? Formaður skipulags- og umhverfisráðs segir í greininni sinni sem hann birtist í Skessuhorni hér núna í síðustu viku að það hefur ekki þá hefur undirritaður að sama skapi ekki vitneskju að það að óska hafi verið eftir þessari lóð á mesta hóteluppbyggingarskeiði lýðveldisins. Einhver önnur lóð á Akranesi sem hefur verið leitað eftir undir hótel, ég ímynda mér ekki sko. Og ætlum við þá að taka ákvörðun það að henda þá þessum reit út af því að í sögu lýðveldisins hefur ekki verið óskað eftir þessum reit. Ég spyr mig.
Ég ætla kannski að fá að vera pínu pólitísk í næstu setningu sem ég segi að og þá ég að meina pólitískt út frá því í hvað starfi ég gegni að í næsta sveitarfélagi við okkur í Borgarnesi eru 2 og 3 og 4 hótel sem ótrúlegt. En þarna hafa 2 hótel gagngert markaðssett sig í sumar í gisting og golf. Og það bara búið uppselt. Og margir koma að tala við mig í mínu starfi og spyrja bara hvað að frétta, okkur ekki hótel hérna, okkur ekki hægt að fara í golf og gistingu. Ég hef ekkert svar við því. Það kannski að því það engin lóð eða við erum ekki með fjárfesta eða við erum ekki að gera eitthvað rétt? Þetta eitthvað sem við getum kannski farið í naflaskoðun á. Farið í hert samtal við einhverja. Ég veit það ekki. Hugmynd. En ég ætla ekkert svo sem að lengja þessa umræðu varðandi þetta skipulag frekar, þetta á svo sem örugglega eftir að koma aftur og aftur inn á borð til okkar. En langar samt sem áður að spyrja formann skipulags- og umhverfisráðs eins og hann segir í lok greinar sinnar að hann sé sannfærður að sú vinna og það samtal sem hefur átt sér stað við útfærslu þessa skipulags muni færa okkur gott, spennandi og skemmtilegt svæði til þess að búa og njóta. Það svo að þetta sé gert í sátt við þá sem að búa næst þessu svæði? Og kannski að allra lokum þá langar mig aðeins að vitna í orð Ragnars B. Sæmundssonar í grein sinni úr Skessuhorninu að skipulag í eðli sínu lifandi og þarf að geta tekið breytingum í takt við tíðaranda og sama tíma þurfa íbúar að búa ákveðna vissu. Algjörlega í sammálanum þar. Í því skipulagi sem hér ræði var áður ýmist teiknað upp sem ekki var í dag og þar af leiðandi þarf að vinna með skipulagi og sníða það að þróun byggðar frábært. En af hverju á þetta ekki við Suðurgötu 108? Það væri gott að fá svar við því. Af því það hús núna komið á söluskrá, svo ég viti ekki söluferli, en mann klórar sér í hausnum yfir því hvað sé að hugsa í þeim málum eftir að hafa farið þar inn. En það verður forvitnilegt að sjá í rauninni hvar það endar allt saman. En annars þá bara þakka ég fyrir mig og þakka bæjarráði fyrir samstarfi í sumar og vonandi byrjar haustið vel. Takk. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég langaði að koma upplýsingum á framfæri í takt við fyrirspurn sem að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á í erindi sínu rétt áðan sem að snýra að húsnæði í eigu kaupstaðarins. Í framhaldi af fyrirspurn frá bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttur þá setti ég í gang vinnu við að vinna svar við þeirri fyrirspurn sem sneri að hver væri viðhaldskostnaður þeirra eigna sem við erum, hversu margar eignir eru þetta, hver verðmæti eignanna, skoða möguleika á því að flytja úr því fyrirkomulagi sem við erum með í þau leiguúrræði sem eru framundan ásamt nánari skoðun og þróun fjölda skjólstæðinga síðustu ár og kostnaði í þessu málaflokki sem hefur farið hækkandi á
síðustu árum og ég nú bara komin með hluta af svarinu núna sem að Rakel hefur borið upp og langaði bara að koma því á framfæri sem komið. Og það það sem að snýr þá að viðhaldi og verðmæti þessara eigna. Þetta eru samtals 22 eignir sem eru í eigu Akraneskaupstaðar og fasteignamat þessara eigna 583 milljónir króna og eftir að hafa fengið gróft mat tveggja fasteignasala þá söluvirði þessara eigna metið mjög nálægt fasteignamati eða 576 milljónir sem meðaltal af á niðurstöðu tveggja fasteignasala. Viðhaldskostnaður þessara eigna töluverður og fyrirsjáanlegt að hann verði töluverður til framtíðar. Það búið að taka í gegn 3 íbúðir sem hafa kallað á nauðsynlegt viðhald á síðastliðnum árum og hefur meðaltal þess kostnaðar verið 4 milljónir króna og hefur verið unnið af starfsmönnum Akraneskaupstaðar. Það 19 eignir sem að eftir eru. Það myndi kosta 76 milljónir þá að taka þær í gegn og yrði 105 milljónir ef sú vinna yrði keypt út. Það ákveðin rekstrakostnaður sem fylgir þessum eignum líka sem 12.000–15.000 krónur per mánuði sem svona framkvæmdasjóðskostnaður eða 300.000 á mánuði fyrir allar eigninar. Og svo bara restina fyrirspurninni í vinnslu þannig að við gerum ráð fyrir að klára það á næstu vikum og koma því á framfæri við bæjarstjórn. Við lokið máli mínu. Bæjarstjóri Safri Þráinsson hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Já, það eru hér nokkrar fundagerðir undir hjá eftir fundi bæjarráðs í sumar og mörg verkefni sem voru til umræðu og afgreiðslu. Og ég ætla bara að vinda mér beint í rauninni þau atriði sem hafa verið til umræðu. Það auðvitað eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir benti á og bæjarstjóri fór yfir nokkra þætti hvað varðar ýmis mál sem voru í bæjarráði í sumar. Þannig að ég ætla að vinda mig kannski svona bara í þau mál sem ég ætla mér að fara inn á og voru til umfjöllunar hér meðal annars hjá bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttur og þá byrjum við kannski á frægamálin okkar sem sem kemur fyrir meðal annars í fundagerð bæjarráðsfundi nr. 3422 frá 19. júní. Dagskrárliður nr. 3 sem var umbótavinna á rekstri og innra vinnulagi hjá Akraneskaupstað. Ég ætla nú ekki að dvelja neitt lengi við þetta mál en það rétt sem bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á að það var í byrjun ársins sem í rauninni kemur upp hugmyndum að gangast til þessara greiningarvinnu og á innra skipulagi og verkferlum og svona í rauninni að kanna þjónustu og svona hjá Akraneskaupstað og það samþykkt í bæjarráði að ráðast í þessa vinnu til að svona fá að greina svona þessa þætti. Svona rekstur og innra vinnulag hjá kaupstaðnum. Það líka rétt að niðurstaðan var kynnt á fundi með bæjarstjórn þar sem öll bæjarstjórn sat ásamt það voru einhverju sviðsstjórar og bæjarstjóri og fulltrúar Capacent eða Arcur. Ég man þetta ekki heldur. Og aðalmarkmið í rauninni kannski að bæta þjónustu, verklag, vinnuferla og hjá kaupstaðnum og svona í rauninni tillögur Arcur eða Capacent í rauninni byggja á því að og þeirra tillögur sem þau lögðu fram í rauninni hafa það markmið að við náum betur utan verkefnin, getum bætt þjónustu okkar og bætt verkferla. Ég ætla ekki að fara
ofan í það heldur munum við oddvitarnir eiga fund saman á fimmtudaginn til að ræða svona í raun hvernig við viljum halda áfram með þetta verkefni. Þannig ég ætla ekki að fara eitthvað djúpt ofan í það eða ofan í það í rauninni hverjar tillögurnar voru, en það var allavega fundur í bæjarráði þannig 19. júní þar sem þetta mál var á dagskrá og það var svona vilji hjá meirihlutanum að koma af stað í rauninni svona ákveðnum undirbúningi verkefna sem snéru að því að við gætum ráðið strax í ákveðin hluta mannauðsmála og stigið einhver skref til að gefa ákveðið umboð svo hægt væri að undirbúa það að breyta verkferlum eða vinna að verkferlum til að bæta vinnuferla og bæta þannig svona ýmsa þætti í þjónustu og samskiptum og öðru slíku. Það kannski algjör óþarfi að fara mörgum orðum það að sá fundur bara fór eins og hann fór og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fór ágætlega yfir það að hún í rauninni það var ekki sætt það að fara þessa leið heldur varð fundarhlé og það endaði með því að bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins vék af fundi. Þannig að í rauninni það var alveg hiti í málum þarna í smá tíma eftir þetta og bæði meirihluti og minnihluti bókuðu málið og það var þannig að það auðvitað kom bókum frá meirihlutanum líka þar sem að svolítið stór orð voru látin falla mitt á milli sem fólk sakaði valdníðslu og önnur orð og við vorum auðvitað ekki tilbúin til að sitja undir því og auðvitað bara svöruðum hvað það varðar. En maður lærir alltaf á hlutunum og við erum auðvitað tilbúin til þess að gera aðra atlögu að því að skoða hvernig við getum rætt hlutina saman áfram, skoðað í rauninni hvaða verkefni liggja undir, skoða betur tillögur Kapacentakur og skoða það hvað fólki liggur á hjarta og hvað í rauninni fólk vil láta skoða betur og bara við ræðum hlutina og reynum að gera það sem við getum til að koma málinu á betri stað. Og fyrir mitt persónulega leyti þá bara hlakka ég bara til að fara í þá vinnu og ég bara full bjartsýn á það að við getum fundið einhverja leið til að þau markmið í rauninni vinnunnar, þau markmið sem lagt var upp með náu fram að ganga. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir nefnir það að gögnin hafi verið kynnt fyrir forstöðumönnum og mér finnst allavega mikilvægt að því ég veit að ákveðin hluti af þeim hóp koma þessum tillögum, bæði sviðsstjórar og forstöðumenn, tók þátt í greiningarvinnunni að einhverjir aðilar voru spurðir spurninga og annað slíkt, að þeir aðilar sem höfðu lagt sitt af mörkum fá að vita í rauninni í hverju tillögurnar felast. Hún nefnir það líka að þessi svona krafa Sjálfstæðisflokksins að gögnin verði gerð opinber og eins og bæjarstjóri fór inn á þá var það alltaf ætlunin og ég tel að það sé bara gott hjá okkur að koma þessu máli inn í bæjarráð eða á sameiginlegan oddvitafund okkar oddvita á fimmtudaginn. Við þurfum líka að huga að persónuvernd og þeim ákvæðum og hvernig við ætlum að halda áfram með tillögurnar en auðvitað verða gögnin gerð opinber á ákveðnu tímapunkti og það var alltaf ætlunin. En við ræðum það betur hvernig við getum samanstigið þá vegferð. Í rauninni, þannig ég segi kannski það sem ég kannski vil segja bara lokum þetta mál í bili í rauninni aðalmarkmið í rauninni kannski meirihlutans í þessu máli og þeim fundi sem fór svona eins og hann fór var í rauninni bara að stíga
skref og setja fram ákveðin teikn það hvernig að við værum að taka þessa að við sæjum það að það væri ákveðin merki það að það þyrfti að huga verkferlum og ákveðnum hlutum í innra skipulagi kaupstaðarins. En þetta eru hlutir sem við munum ræða okkar á milli á næstunni og finna hvernig við höldum áfram. Og síðan var það, þetta er allt í belg og byðu pappírarnir mínir hérna, það er afsaka það. Varðandi málið sem er viljayfirlýsingin sem er fundið 3426 sem er samstarf fjölgun íbúða, eflingu stafrænnar stjórnsýslu og upplýsingagátt. Bæjarstjóri fór aðeins ofan í þá greiningavinnu sem honum var falið á síðasta bæjarráðsfundi fjölda íbúða og virði og það. En þetta verkefni og þessi viljayfirlýsing er unnin í rauninni í samræmi við húsnæðisáætlun Akraneskaupstaðar og húsnæðisáætlun Akraneskaupstaðar er stefnumarkandi plagg sem öll bæjarstjórn samþykkti hér fyrir einhverjum mánuðum síðan. Hluti af þessu verkefni kom fram í aðgerðaráætlun bæjarstjórnarinnar í tengslum við COVID og hefur það markmiði í rauninni að standa með íbúum og fyrirtækjum og atvinnulífi hér á Akranesi. Maður hefur heyrt í fleygt víða að við séum að taka hér verkefni og færa upp í hendurnar á ákveðnum aðilum, en aðalmarkmiðið er að veita hér húsnæðisöryggi. Það er líka og standa með atvinnulífinu því að þessi verkefni hafa það skilyrði líka að verktökum hér á Akranesi sé boðið að borðinu. Að þeir hafi tækifæri til þess að koma hér að og skapa atvinnu fyrir íbúa. Þannig að það er ekki svo að það sé búið að ákveða einhvern verktaka sem muni byggja upp þessar íbúðir. Þannig að bara til að leiðrétta það. Ég fagna þessu verkefni, það verður með góðum fyrirvara munu koma, það mun koma, hvað heitir það? Fundarboð þegar að ráðherra, félagsmálaráðherra hefur látið vita hvenær hann á möguleika á að koma til að skrifa undir þetta með bæjarstjóra og bæjarstjórn öll getur verið viðstödd og ég vona svo sannarlega að við getum gert okkur glaða stund þrátt fyrir skrítin COVID-áhrif og allt það þegar þetta fer fram. Ég veit að það eru síðan ýmis atriði úr fundargerðum bæjarráðs sem snúa kannski líka að skipulagssviðinu, þannig ég veit að kollegi minn og formaður skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson mun koma hér og svara þeim atriðum allavega. En mig langar bara í rauninni að þakka bæjarráði fyrir ofboðslega góða vinnu og samstarf á öllum þeim fundum sem voru hjá okkur í sumar. Það voru mörg verkefni undir og þau verða það áfram og ég er bara bjartsýn á gott samstarf í vetur. Bara takk í bili. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla nú ekki að endurtaka umræðu sem hefur farið hér fram. En mig langar að byrja á að fara yfir úr fundargerð 3420, liður númer 6, barnvænt sveitarfélag. Það var auðvitað heilmiklar umræður þetta mál í vor þegar það var tekin ákvörðun að taka þátt í þessu verkefni og við fórum yfir það hér á fundi að það hefði mátt standa betur að vinnulagi og annað slíkt í tengslu við þetta mál. Samanber bókun bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur á fundi bæjarráðs
Ég greiddi atkvæði með þátttöku okkar í þessu verkefni á sínum tíma, í rauninni á meðan kollega mínir í Sjálfstæðisflokknum sátu hjá. Hins vegar verð ég að viðurkenna það að ég verð fyrir verulegum vonbrigðum þegar ég sé því að það var fullyrt í mín eyru að eini kostnaðurinn sem að þetta fæli í sér væri 500.000 krónur og síðan væri við að fá í rauninni fullt aðstoð og hjálp frá félagsmálaráðuneytinu til þess og félags- og barnamálaráðuneytinu til þess að innleiða þetta verkefni. Og mig langar bara til að spyrja hvort að í rauninni það sem fullyrt hér að sé að ræða í rauninni 30% stöðugildi sem að sveitarfélagið þurfi að skaffa, hvenær sú vitneskja lá fyrir og hvort að við í rauninni vorum þá bara ekki búin að kynna okkur málin nógu vel þegar af stað var haldið. Það þýðir ekki það að ég hefði endilega breytt upp skoðun á sínum tíma, en mér finnst samt mikilvægt að við vitum hvað við erum að tala þegar við leggjum af stað í svona verkefni. Og ég bara óska eftir upplýsingum það, í hverju felst þetta og hvenær kom þetta upp. Formaður bæjarráðs, Elsa Lára Arnardóttir, fór hér yfir umbótavinnuna sem farið var í og það er svo sem búið að fara yfir það mál bak og fyrir af tveimur bæjarfulltrúum. En mér finnst kannski bara mikilvægt að impra á því að í mínum huga þá það að fara í umbætur á vinnulagi og vinnuferlum ekki það sama og fara í uppstokkun á skipulagi. Og ég held að það hafi sjálfsögðu aldrei staðið á okkur sjálfstæðismönnum að það veri farið hér í umbætur á innra vinnulagi og verkferlum. Þannig ég held að fyrst og fremst snúi hlutirnir að hinu sem þá í rauninni meiri áttar breytingar á bæjarmálasamþykkt. Mér langar kannski líka í fundi 3423 liður númer 3 að minnast aðeins á starfshópinn framtíðarskipulag mötuneytismála. Það er flott vinna sem liggur þarna baki og verður áhugavert að sjá þegar búið í raun að draga fram kannski heildstæðari mynd sem snýr þá að í rauninni bæði því hvaða fjárfestingar sparast til lengri tíma litið og svo framvegis. En ekki bara í rauninni stofnkostnaði og rekstrinum. Í sömu fundagerð sem þá í rauninni liður númer 9 og kannski fleiri liðir í þessum fundagerðum þar sem verið að vísa í bæði leiguíbúðir fyrir aldraða, leiguíbúðir fyrir tekjulága og svo framvegis og þarna er verið að vísa í rauninni eins og formaður bæjarráðs Elsa Lára Arnardóttir fór yfir, vísa í húsnæðisáætlunina sem vissulega var samþykkt og er stefnumótandi plagg. En mér finnst kannski áhugavert að spyrja, hvað tímaramma er fólk að horfa á hérna? Ég fæ ekki betur séð þegar ég horfi á í rauninni alla þessar samþykktir að við séum að í rauninni fara eftir algjörlega því sem að stendur í húsnæðisáætlun og fylla þann kvóta. Þessi húsnæðisáætlun gildir til 2026, þannig að mér finnst við fara kannski svolítið bratt í máli. Og svona velti fyrir mér alveg, og auðvitað bæjarstjóri segir, það er verið að vinna í þessari greiningavinnu og hver þörfin og svo framvegis. En ég held að við þurfum að staldra eins við og velta fyrir okkur hversu hratt á að fara í þessi mál. Og þetta í rauninni, veruleg fjölgun á slíkum úrræðum sem í rauninni kannski ekki heldur mikil hefð fyrir í okkar samfélagi. Og þannig að ég held að við eigum að stíga varlega til jarðar og í rauninni taka kannski aðeins, smærri skref í einu. Það er mitt mat.
Síðan langaði mig að staldra aðeins við líka í fundargerð 3425, fyrsta mál, sem Fjölliðjan. Ég tek heilshugar undir með bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur varðandi það að þarna í raun ekki búið að draga fram mismunandi sviðsmyndir fyrir okkur til að taka afstöðu til. Ég líka velti fyrir mér þarna hvort að við séum þá nógu framsýn. Við erum að byggja á í rauninni hönnun sem er þá 13-14 ára gömul. Það lagt í þarfagreiningin sem var unnin fyrir 13 eða 14 árum. Grundvöllurinn fyrir hönnun á nýju mannvirki og endurbótum á því sem nú fyrir. Og síðan farið yfir það í minnisblaðinu frá starfshópnum að í rauninni þessi þarfagreining mæti núverandi þörfum, en mætir hún þörfum eftir 15 ár? Það það sem ég velti fyrir mér, eða 30 ár. Það getur vel verið að við höfum verið framsýn fyrir 14 árum. En þurfum við ekki eitthvað aðeins að velta við fleiri steinum? Við erum í raun að byggja til 40-50 ára. Og mér finnst vera mikilvægt að vanda sig við slíkt. Auðvitað skiptir máli að við getum gengið hratt í vers og komið þessum málum í sem bestan farveg sem fyrst. En þetta eru gríðarlega fjárhæðir og við hljótum að vilja staldra við og vera viss það að það framkvæmdir sem við förum í þarna, að þær í rauninni mæti þörfum eftir 10-15 ár, en ekki bara því sem í dag. Þetta var svona það sem að mig langaði til að staldra við og síðan kannski eitt mál í fundargerð 3426, fyrsta mál, jaðarsbakkar hönnun. Ég vil bara fagna því að við séum að leggja stað í þessu vegferð. Og það var auðvitað farið yfir það eftir skýrslu bæjarstjóra og fína yfirferð hans að það væri teikn á lofti í rekstri bæjarins. Og ég held að það sé farið vel á því að við skoðum mismunandi sviðsmyndir í rekstraráætlanagerðinni okkar eins og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson lagði til. En ég held við verðum líka að passa okkur á því að hafa kjark og þor í erfiða árferði að ganga í þær fjárfestingar sem þarf, af því að það líka hjálpar okkur að halda uppi atvinnustiginu þegar harðnar í ári. Þetta var það sem ég vildi sagt hafa í bili. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir óskar eftir að taka til máls. Það fúslega veitt og þessi komið fram yfir kvóta. Ég bara tók ekki eftir að ég væri búin að fara fram. En gjörðu svo vel. Ég góði þetta við mig núna. Heyrðu, já. Ég vil byrja að þakka bæjarfulltrúa Söndru Margréti Sigurjónsdóttur fyrir þær spurningar og svona vangaveltur sem hún kom með í sinni ræðu. Hvað varðar barnvæna sveitarfélagið sem úr fundargerð númer fundur 3420 frá 10. júní að þá hvað varðar þessi 30% að þá vissu að því eftir að undirskrift fór fram. Þannig að maður bara sé ekki að maður sé bara að segja nákvæmlega eins og hlutirnir eru. Og eins og fram kemur í rauninni bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins inn í bæjarráði, þá eru Sjálfstæðisflokkurinn að gagnrýna þá hröðu meðferð og þá málsmeðferð sem að málið var með. Ég get alveg tekið undir það að málið fór mjög hratt í gegn og það ekkert til fyrirmyndar hvernig
það var, en hins vegar þá var það í rauninni pressa á okkur að ef við vildum taka þátt í þessu verkefni og fá þá handleiðslu sem við getum fengið frá ráðuneytinu og UNICEF hvað þetta varðar og þá urðum við að gefa hratt svör. Eins og ég sagði í fyrri ræðu minni þetta mál einhvern tímann fyrir sumar eða í vor að þá hefði ég ekki viljað, þá hefði ég líklega tekið samt sömu skoðun núna vegna þess að við erum að vinna að skólastefnu í samfélaginu okkar og ég tel að þetta geti farið mjög vel saman. En hins vegar hefði ég viljað vita þetta og hafa haft tækifæri til að fá allar upplýsingar málið. Það var líka þannig og kemur fram einmitt í bókun Sjálfstæðisflokksins og ég fæ kannski að lesa það upp aðeins með leyfi forseta. Undirskrift samningsins fór fram á 2 dögum eftir að málið var keyrt í gegn í bæjarstjórn svo að mikil á að verkefni yrði að veruleika. Nú hefur komið í ljós að ekkert annað sveitarfélag hefur skrifað undir slíka samning samtímis eða eftir Akraneskaupstað og kapphlaupið við tímann því ekki eðlilegt og til upplestri lýkur. Ég leitaði upplýsinga það hvaða sveitarfélög í rauninni að hefja þessa vegferð núna, hafa hafið hana eða að hefja hana núna þessu ári og Akureyri, það eru Akureyri og Kópavogur, Hafnarfjörður, Borgarbyggð, Akranes, Hornafjörður, Ölfus, Svalbarðsstrandarhreppur, Vogar og Reykjanesbær og Garðabær. Það eru 10 sveitarfélög að bætast við núna 2021, ég er ekki með nöfnin á þeim og síðan fyrir utan það eru 10 önnur sveitarfélög sem eru að fá inngöngu í verkefnið. Hins vegar, eins og ég segi áðan, það maður auðvitað viljað að við hefðum haft meiri tíma. Við erum að finna það þarf að finna út úr því í bæjarráði og stjórnsýslunni hvernig við finnum út úr þessum 30% og það er rétt að það hefur aukinn kostnað í för með sér fyrir bæinn. En á móti erum við að fá mikilvægt og mjög mikilvægt verkefni í hendurnar sem mælaborð velferð barna sem mjög spennandi að sjá hvernig mun líta út og það mun gefa okkur tækifæri á því að greina líðan barna í skólum, stöðu barna hvað varðar félagslega stöðu, börn sem geta stunda tómstundastarfsemi, geta ekki eða stundana sökum fjárhagsforráðamanna, upplýsingar geðheilbrigði, einelti, áhættuhegðun og félagslíf svo eitthvað sem nefnt. Þannig að þetta er, Þannig að kannski einfalda svarið við þessu er að við vissum ekki af þessum 30% fyrir en eftir undirskrift, fyrir en eftir að sviðsstjórar og aðrir aðilar funduðu með verkefnastjóra yfir verkefninu. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét spurði jafnframt tímaramma hvað varðar uppbygging á því húsnæði sem fram kemur í viljayfirlýsingunni. Það er hægt að fara tiltölulega fljótt á stað hvað varðar með leiguíbúðir fyrir aldraðra. Hin uppbygging hvað varðar Bjarg, það er það bil 2 ára tímarammi með öllu saman. Þegar talað framboð íbúð á leigumarkaði og að þetta þekkist ekki kannski í okkar sveitarfélagi eða ég man ekki alveg hvernig þetta var orðað að við megum heldur ekki gleyma því að það er ekkert mjög margir mánuði síðan að það voru leigufélög sem fóru héðan út af markaðnum. Fjöldi einstaklinga sem bjó við húsnæðis óöryggi og aðra slíka þætti, þannig að landslagið hefur bara verið að breytast. Hvað var það annað sem ég var með? Já, hvað var það mötuneytismálin og starfshópi mötuneytismál, það er bara spennandi vinna sem er í gangi og mér langar bara að hrósa þeim fyrir mjög gott starf og verður bara spennandi að sjá hvað kemur út úr því. Já, og ég held ég láti þetta duga í bili. Takk fyrir. Og kæra þakkir forseti að hleypa mér í 3. skipti undir þessum lið upp í ræðustól. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Árnadóttir hefur lokið máli sínu.
Það eru fleiri sem að vilja taka til máls. Það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja hérna á Fjölíðunni. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir komu inn á það og beindu spurningu til mín. Mér finnst mikilvægt þegar við ræðum Fjölíðuna að við, og svo staða sem uppi núna, við skoðum svolítið söguna. Þegar ríkið tekur yfir Fjölíðuna á sínum tíma, það hafði verið lokið hönnun á nýju húsnæði, svo hönnun sem við erum með í höndunum núna. Í þeirri vinnu var farið í mjög mikla þarfagreiningu. Reyndi að greina þær þarfir og þær áskoranir sem fyrir lágu, en eins og bæjarfulltrúi Sandra Margrét kom inn á, að þá fer þessi vinna fram fyrir 14 árum. Það kom skýrt fram á þessum sameiginlega fundi skipulags- og umhverfisráðs og velferðarráðs að hluti af vinnu starfsfólksins núna væri að taka upp þessar teikningar og þessa hönnun í samráði við arkitektinn, aðstandendur og starfsmenn og greina það hvað hefur komið fram, hvaða áherslur hafa breyst á þessum tíma. Það er samt þannig að á þessum tíma, raun og veru hefur frá því að Fjölíðan var byggð, hefur ekki verið byggt sérhæft húsnæði utan vinnustað fyrir fatlaða á Íslandi. 2 nýjustu húsnæðin sem eru á landinu annars verið gömlu vegstæði og hins vegar gömlu veitingastaða sem voru svo aðlöguð aðstæðanum. Þannig að við höfum alla tíð staðið mjög framarlega í þessum málum. Þetta húsnæði var byggt sérstaklega utan þessa starfsemi og við ætlum ekkert að gefa eftir það. Það er ekki þannig að við séum að koma fram með einhverja teikningar núna sem á bara að keyra í gegn úrelda hönnun. Þeir sérfræðingar sem eru í starfshópnum eru starfsmenn í Fjölíðunni og að mínu viti það fólk hérna innan stjórnsýsluna sem hefur langmest vita á þessu málefni. Þau voru spurð sérstaklega út í á fundinum, hefðu við fengið betra húsnæði, hefðu við byrjað með autt blaðana, þeirra svar var nei. Hins vegar komu fram ábendingar það að við þyrftum að í þessu nýja húsnæði að til dæmis stækka hæfingarhlutann, sem er bara orðin meiri áhersla á í dag en var á þessum tíma. Það eru komnar nýjar aðferðir og fólk er farið að nálgast öðruvísi. Þannig að mér finnst mikil verðmæti fólgin í því að ráðuneytið eftirliti okkur þessa teikningar, þessa hönnun og útboðsgögn sem liggur það fyrir. Nú þurfum við að taka upp samtali við arkitektinn, arkitektastofuna sem var með þetta á sínum tíma og vinna þetta út frá þeirri þarfagreiningu sem er í gangi núna. Hvað varðar mismunandi sviðsmyndir, þá er starfshópurinn í samtali við aðstandendur. Það er verið að reikna út kostnað við að niðurrífa á gamla húsnæðinu og byggja þá nýtt hús á þeim grunni eða byggja heildstætt nýtt hús. Sú vinna á að vera lokið núna í september. Þannig að ég sé ekki annað en við séum að fá þau svör. Í mínum huga hefur starfshópurinn staðið sig mjög vel í þessu málefni. Þau kynntu þarna góðar hugmyndir. Vinna sem er hagstæð fyrir okkur. Þetta er góð vinna. Þau segja okkur, eða sögðu okkur hann inni, að þetta væri gott húsnæði og góð hönnun. Ég hef engar forsendur til þess að ætla annað. Ég er ekki sérfræðingur í þessu máli. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét kom inn á það hvort þessi hönnun yrði fullgild eftir ef ég var rétt með 15, 20, 30 ár. Ég get ekki svarið það, en við erum sannarlega að reyna og við erum sannarlega að vanda okkur. En í mínum huga er Fjölíða framtíðarinnar fólgin í því að við séum að veita þessum einstaklingum miklu fleiri tækifæri út á almennu markaði. Að við séum ekki alltaf að byggja stærri og stærri hús, heldur séum við meira að mæta hæfingarhlutanum, en aðrir einstaklingar fái fleiri tækifæri og það er held ég eitthvað sem hefur verið í gangi hérna síðustu ár og ég vona svo sannarlega að það er bara eftir að vaxa. Ég held ég sé búin að svara öllu þarna. Já, kannski þetta bæta við að við erum í ágætis húsnæði. Það er þetta að segja að við séum í góðu húsnæði en aðstæðan er ekki boðleg.
Það er þetta orðað þannig. Þannig okkur að vissu leyti liggur svolítið á. Þetta var frábær starf sem var unnið þarna eftir brunan. Starfsemin komst á laggirnar mjög fljótt á eftir með samspili og púsli. Hluti af hæfingunni fór fram upp í þorpi, vinnuaðstaðan var fljót að komast á stað upp frá. Prins Pólóvélin því miður brann, en því var mætt. En það er ekki að búa þetta til lengdar. Hæfingarhluti þannig upp frá til dæmis er bara ekki boðlegur. Nú hefur starfsemin í þorpinu verið að vaxa. Það er að koma upp árekstrar, þannig upp frá og þess maður liggur okkur svolítið á í það minnsta allavega að kynna einhverja framtíðarsýn. Þessi starfsmenn og aðstandendur eiga það líka bara að skilja. Við birtum allavega einhverja sýn og svo getum við rifist það bara á hvaða hraða ætlum við að taka það. Hvað var það skógahverfið? Áfangi 3A. Rakel Óskarsdóttir kom hérna upp með nokkrar spurningar, svo margar að ég er bara ekki nú fljótur að skrifa. Þannig ég ætla að reyna að svara hluta þeim. Hún kom inn á að lóðirnar hefði verið dýrari en annars staðar. Í því er fólginn vissur misskilningur. Lóðirnar hafa voru sannlega dýrari, en það markast að því að þarna var hærra nýtingarhlutfall. Stærri lóðir, hærra nýtingarhlutfall. Já, þannig að fólk var ekki að greiða hærra verð fyrir lóðirnar sínar en í næstu eða þarnæstu götu. Þó að því hafi verið haldið fram í umræðinni hingað til að þarna hafi fólk greitt aukið álag fyrir þessar lóðir einmitt. En ef við erum bara sömu línu þá er það bara mjög gott. Við erum að auglýsa þetta skipulega annað sinn. Í fyrstu atriðinu þá komu fram ábendingar, mjög góðar ábendingar frá bæði íbúum í næsta nágrenni og bara öðrum íbúum í bænum. Hluta af þeim ábendingum mættu við og breyttum skipulaginu og í mínum huga, og ég held bara það sé skoðun ráðsins að það hafi bætt skipulagið, en vissulega er það þannig að og því miður í þessu skipulagi eins og flestum öðrum þar sem uppkemur ágreiningur þá er erfitt að mæta öllum sjónarmiðum og það er oft einhver árekstrar. Það er samt þannig að margir af þeim sem höfðu uppi mótmæli í fyrstu atriðinu, íbúar í nágrenninu, hafa komið að tala við mig og ég vil tala við fleiri í ráðinu og hafa hrósað okkur fyrir þessa vinnu og að við höfum mætt þeim. En vissulega eru margir þarna sem eru ennþá mikið á móti þessu. Ég er samt sannfærður það að við séum að fá fram gott skipulag og þetta verður öllum til heilla. Allt tala það að við séum upp við vegg, bara skil ég ekki og ætla ekki að taka til mín. Við erum búin að vanda okkur mjög vel. Við erum að fá inn þarna blöndu af raðpárhúsum og tvíbýlum og einbýlishúsi. Þannig að við erum að fá inn þetta sem hefur verið þörfi núna. Það er nú ekki langt síðan bara við fórum að breyta einni götu sem var einbýlishúsagata, það sem hafði verið úthlutað einni lóð á 3 árum yfir í rað og par, það sem engin eftirspurn var í einbýlishúsalóðir, en stuttu seinna er mikil eftirspurn í einbýlishúsalóðir. Þannig þetta er fljótt að breytast og það er ekki gott ástandið eins og það núna, þar sem við eigum ekki lóðir, en við verðum samt sem áður að stíga varlega til jarðar. Sagan hefur sýnt okkur til dæmis í Baugalundi og Akralundi þar sem við áttum heilt hverfi í 10 ár, þar sem var búið að kosta til allra framkvæmda, en hverfi á 10 ára byggjast upp. Þannig að við verðum að taka minni skref en vera tilbúin að bregðast við og ég tel okkur vera að gera það núna. Við erum að setja fram ákveðið deiliskipulag og erum þá tilbúin þegar þær lóðir fara út að halda áfram ef eftirspurnin er þannig. Þannig að ég held við séum að gera vel, það er mín skoðun. Já, ég má sjá. Hvað varðar hótellóðina? Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á það af hverju værum að breyta því. Það er bara held ég einfalt, það er bara önnur sýn í þessu
skipulags- og umhverfisráði. Skipulags- og umhverfisráð stendur heilshuga, allir nefndarmenn á bak við þetta. Við sáum okkur fannst þetta svæði sem er þarna dýrmætara undir bara opið svæði en hótellóð. Alveg eins og ég kom inn á grein minni, þá finnst mér að skjóta skökku við og það sé verið að gagnrýna byggð upp á skógræktinni. En hótel sé allt í lagi með allir þeirri umferð og skarkala sem því fylgir. Ég skil það ekki, en fyrst og fremst er þetta bara önnur sýn. Við viljum skipuleggja íbúðabyggð í miklu návígi við þetta fallega svæði. Við eigum góða hótellóðinni á Langasandsveit, Sementsveit. Og ég er alveg til að fara í þá vinnu að reyna að trekkja einhverja þar að, en ég held svo sannarlega að menn hafi reynt í gegnum tíðina. Ég er full að trúa því á síðasta kjörtímabil og þar síðasta kjörtímabil hafi menn verið að sverma fyrir því að fá fjárfesta inn á lóðin upp í Golfvöll. En einhverju hluta vegna höfum við siglt undir radarinn hjá fjárfestum þegar kemur á hóteluppbyggingu. Það er bara þannig. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Kristján Atli Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla nú ekki að vera langorður hérna. Ég ætla bara að byrja að þakka fyrir þær umræður sem hafa hér farið fram og spurningar sem hafa komið frá minnihlutanum og athugasemdir. Ég ætla líka að þakka fyrir mjög greinargóð svör bæði frá formanni bæjarráðs og formanni skipulags- og umhverfisráðs varðandi þær spurningar sem hafa komið frá minnihlutanum og þær hafa í sjálfu sér stytt mína þörf á að tjá mig hér. Ég kem upp undir fundargerð bæjarráðs 3423 og það eru liðirnir Bjarg íbúðafélag og leiguíbúðir fyrir aldraða. Ég fagna þessu sérstaklega. Ég held að við séum að gera gott mót hér eða sem sagt ég fagna því að við séum að fara í uppbyggingu fyrir íbúðir fyrir tekjulága og leiguíbúðir fyrir aldraða. Mér finnst þetta mikilvægir hópar. Mér finnst mikilvægt að við séum að tryggja einhverjum aðilum í þessum hópum öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði. Við lentum náttúrulega í pakka síðasta vetur þegar tugir manna fengu uppsagnir frá leigufélögum sem störfuðu á frjálsumarkaði. Rakel Óskarsdóttir bæjarfulltrúi spurði hvort við værum að gera alls konar þá fyrir alla í bænum. Við erum náttúrulega að því. Það er kannski það sem bæjarfélag gerir. Það gerir alls konar fyrir alla. En það fór það var framboð í Reykjavík fyrir nokkur mánuðum sem var með alls konar fyrir, sem ég ætla ekki einu að segja, sko. Þú veist, það er okkar hlutverk. Og ef við erum að gera alls konar fyrir tekjulága einstaklinga, húsnæðisöryggi og aukin lífsgæði vegna þess að þeir þurfa að borga minni leigu, þá er ég bara all for it. Og varðandi, ég tók eftir því að hún sá svolítið eftir lóðinni undir leiguíbúð fyrir aldraða í hjarta bæjarins. Þetta er frábær staðsetning fyrir húsnæði fyrir leiguíbúð fyrir aldraða og af hverju má það ekki vera í þessu hjarta bæjarins við hliðina á eða í nálægð við þjónustumiðstöð fyrir aldraða. Það myndi skjóta hugsanlega skökku við ef við færum að beina þeim eitthvað annað eða lengri burtu. Þannig að mér finnst þetta vera réttur staður og rétt tegund á íbúðum á þeim stað. Ég var náttúrulega að tjána mig eitthvað meira en þá farið vel yfir í fundargerð bæjarráðs 3425 þar sem við vorum að ræða 1 , 4 liðina. Ég hafði alveg efasemdir það
að við værum að fara að byggja eftir þessum gömlu teikningum eða að það væri niðurstaðan. En þeir sérfræðingar sem voru í þessum hóp töldu að þetta væri skynsamlegt og og tæki stystan tíma líka sem þá væntanlega eða fyrir mér það stór hluti í ákvarðanatökunni að koma fjölliðinu aftur á réttan stað. Það tilfinningarlegt þessi staður hefur tilfinningarlegt mikilvægi fyrir bæði starfsfólk fjölliðinnar og þeirra sem að vinna með því fólki. Við erum náttúrulega ekki að byggja fjölliði til 40-50 ára. Við erum að byggja hana til hugsanlega einhverju 20 ára, en eins og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson minntist á áðan, þá verður aukin áhersla á að koma fólki bara á vinnustaði utan fjölliðinnar og hæfingarhlutin aukist. Varðandi hæfingu fatlara og þjónustu kringum þá tekur það breytingum eins og annað og við getum ekki, enginn getur spáð í það hvaða húsnæði sé best til 20 ára, hvað þá 40-50 ára. Þannig ég ánægður með það að við séum að fara í þetta og fyrir utan það að líka að með fréttum lóðaskipti við N1 eða rekstrarfélag húsnæðisins, þá sé ég líka fram á að við fáum og ég vona að við munum tryggja okkur aukið rými í kringum húsið. Ég ætla ekki að fara yfir þetta stóra kapasendmál, boraði það mjög vel inn og ég þakka fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Ég þakka bæjarfulltrúum meirihlutans fyrir sín svör og sínar athugasemdir. Ég vil kannski árétta það að varðandi leiguíbúðirnar að þetta snýst ekki það að fólk vilji ekki og ég sagði ekki að það væri ekki vilji til þess að fjölga leiguíbúðum. Hins vegar fór ég yfir það að mér finnst skrítið að í áætlun sem að gildi frá 2020 til 2026 séum við með það sem formaður bæjarráðs sagði hér að áætla það að fylla upp í kvótann sem það settu fram næstu 2 ár. Mér finnst það dálítið bratt farið af stað og velti því fyrir mér hvort að við séum búin að hugsa það alveg til enda og fyndist skynsamlegra sjálfri að stíga varlegra til jarðar en þið getur þetta bara haft aðra skoðun á því. Það þannig. Varðandi fjölliðina þá þetta fjárfesting upp á einhverjar 340 milljónir með að þær tölur sem liggja fyrir núna. Ég vona bara að við vendum okkur eins og ég sagði áðan og ég meina ég er nú þeirra skoðunar yfirleitt þegar þú byggir hús að þá ertu að byggja það til 40 ára. Það er svona yfirleitt eða jafnvel lengri tíma og þú veist auðvitað getum við ekki séð allt fyrir sem gerist næstu 40 árin en hins vegar vorum við greinilega þokkalega framsýn fyrir eða sú greiningavinna sem framfór fyrir 14 árum síðan. Það sem að menn segja ok, það uppfyllir nokkurn veginn þær kröfur sem við gerum til þessari starfsemi í dag. En hefði það húsnæði sem þá var til staðar uppfyllt kröfurnar eins og það er í dag? Væntanlega ekki. Hlutirnir breytast og mennirnir með. Þannig að ég er í rauninni bara að hvetja okkur til að vera framsýn. Það er í rauninni bara það sem ég er að segja. Og ég vil auðvitað fjölliðinni allt til besta. Og skil alveg að það sé ákveðin svona óþreyja, en það er auðvitað líka okkar hlutverk að passa upp á það
að við stígum svona þokkalega varlega til jarðar og tökum yfirvegaðar ákvarðanir hér í bænum. Þar sem þetta snýr auðvitað bæði að okkar skjólstæðingum til lengri tíma litið, ekki bara skemmri, og skattpeningum borgarana. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson. Við erum orðið. Nei, ég búinn að kynna það. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég fyrst afsökunar að tróði mér fram fyrir, eða látið tróði mér fram fyrir henni, vissi ekki að þið. Ég þakka bara bæjarfulltrúi Sandru Margréti fyrir síðan skýringar. Ég held að sem alveg sömu blaðsíðu varðandi Fjölliðina. Húsnæðið náttúrulega verður byggt til áratuga, en það náttúrulega starfsemi sem fer fram inn í húsnæðinu og hvernig módular fitta þar inn sem skipta máli og líka bara svo mannauður sem til staðar og verður til staðar til framtíðar. Það það sem skiptir máli í starfsemi við fatlaða og náttúrulega líka góð húsbygging. En til 40-50 ára þá ætla ég nú vona að ef við höldum áfram að stækka það við verðum ekki með alla fatlaða þá ennþá inn í Fjölliðinni sem verða á Akranesi heldur annaðhvort verði lausnirnar aðrar eða þá að það séu þá fleiri úrræði eða fleiri húsnæði. Varðandi það að tryggja öll úrræðin strax sem við erum með í húsnæðisáætlun, þá minnir þetta dálítið að söguna af tilteknum fótboltaþjálfara sem var með lið sem gekk illa að halda forystunni eftir að hafa skorað og þegar var skorið á fyrstu mínútu og hann ætti skorið allt og snemma inn á velli. Ég veit ekki hvort þið skildu þessa sögu en það ekki bara ágætt ef við tryggjum skjótt úrræði. Þetta eru náttúrulega tvær byggingar sem við erum að horfa á og það hlýtur að vera þá þau félög sem eru í þessari uppbyggingu sem taka þá þann séns líka hvað þeir telja geta leitt út margar íbúðir. Fyrir utan það að við erum náttúrulega með hluta af þessum leigu íbúðum tryggðan fyrir okkur held ég geti fullyrt, þannig að hugsanlega gætum við eins og búið að minnast á eitthvað róterað þeim skjólstæðingum okkar sem eru í húsnæði á vegum bæjarins. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu og forseti er orðinn reiðgaður í fundarstjórn eftir sumarið og biðst innilega afsökunar á að hafa hlaupið hér yfir í mælendaskránni. Mest á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ekkert vandamál. Tek því vonandi ekkert persónulega að það sé leiðilegt að hlusta á mig í pontu. En ég svo sem ekkert hætt á meðan ég hef ennþá málfrelsi. Varðandi barnvænt samfélag, ég held að ráðherra ætti þá að koma þeim skilaboðum áleiðis til þeirra sveitarfélaga sem hann er að gera samninga við að þetta kosti sirka 3 milljónir krónur á ári. Ég veit ekki hvar þessar upplýsingar eru sem bæjarfulltrúi Elsa Lára fékk hér upp að 10 sveitarfélag 21. Við vorum að reyna að googla þetta og reyna að finna þetta á netinu á þessum tíma, fundum ekki. Þetta vel verið að það sé búið bæta úr því frá 10. júní, en það er ansi langt liðið. Nú það svo sem ekkert að koma hér upp í 4. sinn og svara þessu, við getum bara rætt þetta okkar á milli. En þetta, ég ætla bara að fordæma þessi vinnubrögð líka ráðherrans, þetta er ekki í lagi.
og hún viðurkennir hér formaður bæjarráðs að þetta var keyrt og hratt í gegn en hefði samt fylgt þessari sannfæringu sinni með þessum tilhörandi kostnaði sem þá bara gott að fá upp á borðið. Hún taldi hér upp hvað margt gott í þessu verkefni. Ég algjörlega sammálaður í því. Það margt gott sem fylgir þessu, algjörlega. Enda vorum við ekki að fordæma verkefni, vorum að fordæma vinnubrögðin. Svo það sé alveg skýrt tekið fram. Mér langar líka að taka skýrt fram að hér hefur verið komið upp og talað þennan starfshóp Fjölliðunnar að unni gott starf og frábært fólk og engin betur til þess fallin að vera í þessum hóp en þetta fólk. Ég var ekki að gagnrýna þessi vinnubrögð svo það sé algjörlega haft á hreinu. Þessi vinnubrögð voru fín en þau skiluðu ekki því verkefni sem þeim var falið sem var bókað í okkar gögnum. Markmið þessa starfshóp að. Það það sem við erum að gagnrýna. Það ekki gott ef við ætlum að fara að setja á laggirnar einhverja starfshópa sem eiga að gera eitthvað verkefni svo kemur það bara með einhverja eina afurð eða einhverja alltaf aðra afurð. Ég sem kjörinn fulltrúi get bara ekki sætt með þessi vinnubrögð. Ég hefði líka vilja sjá réttindagæslumann fatlaðra í þessum hópi. Ég held að hann hefði ekki verið í þessum hópi. Það hefði verið gott innlegg líka. Auðvitað missést mann ýmislegt þegar maður að setja eitthvað af stað, eitthvað svona starfshóp. Kannski vorum við og fókusuruð á það sem við höfðum í Fjölliðunni og fórum þaðan í þessa vegferð. Kannski, ég veit það ekki. Og ég ekki heldur sérfræðingur, ekki frekar en Ragnar B. Sæmundsson í þessu máli. Og ég treysti þessu fólki algjörlega vel til þess að vinna þau verkefni. En það það bara flott að fá þá afurð sem að beðið Hér búið að vísa í hrun- og leigumarkaði líka. Og mér sýnist að við séum bara stefna í það Akranskaupstaðar að leigufélagið Bjarg verði með yfir 60 íbúðir. Það ekki svolítið stórt? Nei, ég bara spyr. Ég ætla að vona það að bæjarfulltrúi Kristín Hallur hlusti á fundin einhvern tímann aftur. Ég sagðist ekki sjá eftir þessari lóð. Ég sagðist skilja vel að þeir vildu þessa lóð. Hliðin á þjónustumiðstöðinni. Ég skil það vel. En það var vangavelturnar mínar voru þær. Ætlum við að beygja okkur og sveigja okkur fyrir þann aðili sem að sækjast eftir lóðinni. Það voru mínar vangaveltur. Ekki það að ég sæi eftir þessu. Alls ekki. Það var líka nefnt að taka að þeir sem að byggja upp þessar íbúðir auðvitað að taka séns. Við erum líka að taka séns. Við erum að veita stofnframlag í þetta. Og það ekki 1 milljón og 2 milljónir. Það eru miklu stærri upphæðir sem við erum að kjósa, sem alltaf pólitískt mál. Við erum að kjósa það að setja ykkur verkefni framar öðru verkefni. Og það snýst þetta og það bara eðlilegt í svona umhverfi sem við erum í hér að við sem ekki sammála. Alltaf. En stundum erum við nú sammála, það gott. En ég vildi nú bara koma þessum vangaveltum á framfæri og ekki að lasta einn. Þó að ég komi hér upp og að velta við steinum og vilji skoða málin betur, skoða aðra leiðir, þá ég ekki að gagnrýna vinnubrögð eins sem í starfshópum eða einhverju slíku. Svo það sé skýrt ekki fram. Takk. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Kristján Hallur Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hliða.
Ég ætlum bara að koma hérna upp varðandi hérna túlkun mína á orðum bæjarfulltrúa Rakelar Óskarsdóttur varðandi lóðina góðu. Ég hef hugsanlega mistúlkað orðinar með það að hún var að sjá eftir þessari lóð, en hún talaði mikið hérna, ég skildi þig þannig, eða bæjarfulltrúa þannig, að þetta væri, að lóðin væri í hjarta bæjarins og af hverju þeir væri að fá hana. Það getur vel verið að, hérna, að það sé hægt að skilja þetta á annan hátt, en minn skilningur er svona. Ég fer vissulega aftur og hlusta á þetta. Og það er líka alveg rétt hjá bæjarfulltrúa hérna, Rakel Óskarsdóttur, að það er náttúrulega pólitískt hérna, það er, pólitíkin felst í því hvar við viljum eyða peningum okkar. Peningum ekki okkar, heldur peningum bæjarsjóðs og bæjarbúa og í hvaða verkefni við viljum setja þau. Og leigufélög, eða sem sagt þessi stoppframlög finnst mér vera hérna, bara það er mín skoðun, að þetta sé hérna réttustaður, einn af réttustöðum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson biður orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er tvennt, annars vegar þetta leiguhúsnæði sem mikið hefur rætt um. Ég ætla að taka undir með bæjarfulltrúa Kristni Halli Sveinssyni að mér finnst það bara töff ef við náum að uppfylla 6 ára markmið á 2 árum. Mér finnst það bara ákveðið statement sem við erum að setja fram. Samkvæmt planinu þá verður Bjarg næstu 2 árin. Leigufélag aldraðra getur hafið vinnu tiltölulega fljótt. Þeir eru í hönnunarvinnu núna og geta byrjað nokkuð fljótt. Á sama tíma er náttúrulega í gangi samtal við Ás, byggingafélag framtíð uppbygging og íbúðakjörnum fyrir fatla sem er mikil þörf á. Það er í byggingu núna og á að afhendast, að því ég veit best, 1. október 5 íbúðir frá Þroskahjálp. Og það er þörf á töluvert meiri innspýtingu í þennan málaflokk. Samhliða þessari vinnu þá erum við að vinna að endurskoðun á eignasafni. Við erum að skoða þörfina hverslags íbúðir við þurfum að eiga og hvaða íbúðir viljum við eiga. Ég hef áður sagt að hluti af þeim íbúðum sem við eigum eru orðnar gamlar og þar af leiðandi er of há rekstrarkostnaður á þeim. Við eigum að vera svolítið duglega að endurnýja okkar íbúðir og kaupa þá frekar en nýrri. En fyrst og fremst þurfum við náttúrulega að greina svolítið hverslags íbúðir þurfum við að eiga, stærð og annað. Hvaða hópum erum við að mæta? Hvað varðar starfshópinn félaginni? Þá kemur hann með aðra kynningu í september, eins og við komum inn á hann, og þá verður búið að fá fram allar þessar upplýsingar sem við verðum að kalla einn eftir. Réttargæslumaðurinn er sannarlega einn af þeim hagsmunaaðilum sem verður kallaður til í þessu samtali sem ég fór líka yfir á, sem er núna í gangi og á að vera lokið í september, lok september. Þannig að eins og ég sagði á hann, ég er bara full að trúa þessari vinnu og er bjartsýnn á framhaldið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og forseti óskar eftir því að annar varaforseti leysi mig af eitt augnablik svo ég geti fengið að kveða með hljóðs sem bæjarfulltrúi. Takk. Já, við erum stödd undir dagskrárlið númer 2 undir fundargerðum bæjarráðs og ég gef bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal Jónssyni orðið. Gjörðu svo vel, Valgarður.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú byrja á því eins og aðrir hafa gert hér undir þessu fundarlið að þakka fyrir þessa umræðu sem bara mjög góð, málefnaleg og hressandi, pólitísk og snýst svolítið bara mikilvæg mál og kemur inn á ákveðin bara pólitísk grundvallaratriði. Ég vil þakka fyrir bæði góðar, krefjandi og vandaðar spurningar frá bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og eins góð og málefnaleg svör sem að bæjarfulltrúar meirihlutans hafa komið með á móti. Mér langar þó til að minna á eitt sem ég hef nefnt áður og ætla að fá að nefna aftur núna og rifja upp að á síðasta kjörtímabili að þá var ég meðal annars einn af bæjarfulltrúum minnihlutan á því kjörtímabili. Það var óskað eftir því við okkur þá bæjarfulltrúa minnihlutans að þegar við varum að koma með spurningar inn á bæjarstjórnarfundi sem að krefðust þess að þeir sem yrðu til svara hefðu einhver ákveðin gögn eða einhver ákveðina talnalega þekkingu, einhver gögn undir höndum. Það var óskað eftir því að þær spurningar kæmu fyrirfram en að fólk fengi tækifæri til að undirbúa sig. Það ekki búið að vera mikið þannig spurningar núna en það hefur verið spurt til dæmis hlutfall ákveðina tegundar húsnæðis í þessu sveitarfélagi með við önnur sveitarfélög og svo framvegis og því hefur ekki verið unnt að svara hér úr ræðustól en sjálfsagt að það verði gert þegar að bæjarfulltrúar fá tækifæri til þess að bara finna þessar upplýsingar og afla þeirra. Og ég ítreka bara þessa ósk sem ég hef borið upp áður að spurningar sem eru þessa eðlis að þær berist fyrir fundi þannig að bæjarfulltrúar sem verða fyrir svörum fái tækifæri til þess að afla sér þeirra upplýsingar sem þeir þurfa. Ég ætla aðeins að blanda mér í eina umræðu eða kannski tvær af þessum mörgu umræðefnum sem að hér hafa verið rædd. Í fyrsta lagi varðandi barnvænt samfélag sem ég man ekki hvað í hvaða fundargerð en já, varðandi málið barnvænt samfélag þá vil ég bara þakka bæjarfulltrúa Söndru Margréti Sigurjónsdóttur bara fyrir það að hafa bara sagt það hér í einlægni að hún tók sína afstöðu byggða á ákveðnum forsendum sem svo reyndust ekki réttar og ég ætla bara að fá að segja það í sömu einlægni að ég á nákvæmlega sama stað. Bara ég tók mína afstöðu út frá nákvæmlega sömu forsendum og bæjarfulltrúi Sandra Margrét hafði og ég hugsa að við höfum síðan fengið vitneskju um það sem á eftir kom samdægurs. Að við höfum fengið vitneskjuna á sama degi. Þannig að það var ekki þannig að neinn hér vissi eitthvað af þessu fyrirfram, þetta kom okkur öllum í jafn opna skjöldu. Hitt málið sem að ég ætla að ræða eru húsnæðismálin og þá leiguíbúðir fyrir aldraða og ég ætla að fá að vitna hérna í húsnæðisáætlun Akraneskaupstaðar 2020 til 2026 eins og bent hefur verið á og í húsnæðisáætlun kemur fram að á Höfðagrund eru 31 raðhús sem seld eru á almennum markaði fyrir aldraða og öryrkja 60 ára og eldri. Það setið þessi hús. Leið og kom á sölu
að þá seljast þau jafnskjótt og þau koma á sölu. Sú hefur verið sagan. Þá á Akranesi einnig að finna nokkra íbúðakjarna fyrir aldurshópi 50 ára og eldri og hafa þær íbúðir jafnframt farið mjög hratt. Svo kemur í framhaldi af þessu. Í samantekt, tilvitnun hér í húsnæðisáætlun með leyfi forseta. Í samantekt verkefnastjóra heimaþjónustu Akraneskaupstaðar, framkvæmdastjóra Dvalarheimilisins Höfða og deildarstjóra HVF er talin þörf á 7 til 10 leiguíbúðum fyrir aldraða með þjónustu eftir þörfum. Jafnframt er metið að mikil þörf sé fyrir hagfelldar leiguíbúðir fyrir aldraða sem sé alltaf 25 til 30 íbúðir til viðbótar. Þjónusta við aldraða að aukast, biðlistar í sólarhringsþjónustu og hvíldarinnlagnir hafa aukist jafnt og þétt síðastliðin ár. Aukning er einnig í heimaþjónustu og heimahjúkrun og er það mat þeirra aðila sem framkvæmdu samantektina að aukin búsetuúrræði fyrir aldraða myndi draga úr biðlistum. Þetta er ástæðan fyrir því að við viljum gera þetta núna. Ég les orðasambandi mikil þörf þannig að það sé brýn þörf sem þurfa að leysa úr sem fyrst. Þess vegna tel ég ekkert óeðlilegt við það að við leysum núna á 2 árum úr þessum hluta húsnæðisáætlunarinnar sem að gildir í 6 ár. Við erum ekki að leysa alla húsnæðisáætlunina en við erum að forgangsraða þessu vegna þess að í húsnæðisáætlun er talað að á þessu húsnæði sé mikil þörf. Og í minni orðabók er mikil þörf brýn þörf. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Valgerður Lyngdal Jónsson hefur lokið máli sínu og óska aðrir bæjarfulltrúar eftir að fá orðið. Ef ekki, þá bið ég forseta að snúa aftur til sætis. Já, ég þakka varaforseta fyrir afleysinguna og það voru ekki fleiri sem að kváðu sér hljóðs undir öðrum fundalið. Eru síðasta boð, 1 og 3 er eitthvað sem vil kveða sér hljóðs. Svo er ekki og þar með eru fyrrgreindar fundargerðir bæjarráðs 8 talsins frá tölulið 3420 til 3427 lagðar fram. Þriðji liður þessa fundar hefur málsnúmeri 20.01.005. Þetta eru fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs árinu 2020 og er hér að ræða fundargerðir númer 159 frá 8. júní síðastliðnum, 160 frá 15. júní, 161 frá 23. júní, 162 frá 30. júní, 163 frá 7. júlí, 164 frá 13. júlí, 165 frá 21. júlí, 166 frá 10. ágúst og 167 frá 16. ágúst síðastliðnum. Og þessar fundargerðir eru hér fram til kynningar og til umræðu og orðið laust. Það er enginn sem ætlar að kveða sér hljóðs varðandi fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs og eru þar með lagðar fram til kynningar. 4. fundaliður hefur málsnúmer 20.01.004. Þetta eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2020 og hér eru lagðar fram fundargerðir númer 133 frá 16. júní síðastliðnum, 134 frá 23. júní, 135 frá 7. júlí, 136 frá 11. ágúst og 137 frá 18. ágúst síðastliðnum. Og þessar 5 fundargerðir eru hér lagðar fram og eru til umræðu og orðið laust. Og það er bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir sem óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Bára.
Takk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Ég ætla bara rétt aðeins að tipla á nokkrum málum á þessum fundum sem við höfum verið að taka fyrir í sumar á skóla- og frístundaráði. Ég ætla bara að byrja á lið númer 1 á fundi númer 133 sem var þann 16. júní, en það er kynning á hönnun á grunnskólalóðunum. Eins og staðan í dag þá hönnunarferli í gangi og langt komið hjá Brekkubæjarskóla og verið að fara að byrja á einum hluta lóðarinnar núna og næstunni verður farið í hönnun á grundaskólalóðinni. Ég held bara að við getum öll verið sammála að það bara mjög brýnt að fara í þessar lóðir sem allra fyrst. Þannig að já, ég held að það sé svona kannski bara það sem ég vil hafa þetta að segja. 7. júlí, þá var fundur númer 135 og þá fengum við kynningu, var lögð fram kynningu frumvarp til laga samþættingu velferðarþjónustu í þágu barna og þetta drög að frumvarpi til laga samþættingu í þjónustu í þágu farsælda barna ætlað að stuðla samvinnu aðila og samþættingu þjónustukerfa sem starfa samkvæmt lögum og veita þjónustu sem skiptir máli fyrir farsæld barns og þar með talið menntun, heilbrigðisþjónusta, félagsþjónusta og löggæsla. Og þetta frumvarp og þessi átta lagafrumvarp snýr að því að þjónusta verði stigskipt í 3 þjónustustig samkvæmt samræmdum mælikvörðum. Það á að tryggja öllum börnum aðgang að tengilið á heilsugæslu í leik-, grunn- og framhaldsskólum eða hjá félagslega kerfinu og sem eru þá með þær skyldur að veita þjónustu veitanda, á þau eru þær skyldur lagðar að fylgjast með barni og bregðast við ef þau verða varir við að þörfum barnsins sé ekki mætt og þetta þá fyrsta stigs þjónusta. Annars og ef barn þarf frekari eða sérhæfðari þjónustu en veitt á fyrsta stigi tilnefni sveitarfélag málsstjóra annars eða 3. stigs þjónustu í þágu barnsins sem kemur að fót stuðningsteymi með þeim sem veita þjónustu. Og þjónustuteymið vinnur svo stuðningsáætlun þar sem þjónusta sem barn og foreldrar þess þurfa á að halda og samþætt. Ég svona rétt fór gróft í þetta en þetta öllu leyti bara mjög brýnt og verður börnum og foreldrum þeirra til heilla ef þetta mun koma fram. Á fundi 136 sem var þann 11. ágúst þá var meðal annars rætt IA, rekstur, samskipti og samning og eins og Sævar bæjarstjóri ræddi og kom fram líka í umræðum bæjarráð þá bara svo vinna í gangi. Á þessu sama fundi ræddum við menntastefnuna og á næsta fundi núna í byrjun september kemur sviðsstjóri fram með hugmyndir útfærslu en bara eins og gefur að skilja hefur orðið smá töf á því að þessi menntastefna unnið verði í menntastefnunni vegna COVID-19. Þetta allan það sem ég vildi svona sagt hafa fyrst. Takk. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Kannski fyrstasta aðeins að bregðast við orðum forseta hér áðan sem var í pontu hér sem óbreyttur kjörinn fulltrúi og var að brýna okkur til dáða að koma með ef við værum að krefjast einhverja svara að koma með spurningarnar fyrirfram. Ég skil það mjög vel en það má samt ekki vera þannig að það hefti einhverja umræðu. Ég var að kasta hér fram spurningum með hefur verið skoðað, eitthvað slíkt. Ég var ekki að fara fram á hversu margar íbúðir á Selfossi. Þannig að ég svona allavega brýna okkur til dáða að vera ekki svo ferköndu að við þurfum að senda allar fyrirspurnir fyrirfram á forseta til þess að fá svör við. Þetta nú kannski meira til þess að velta steinum við og skapa umræðu sem holl og góð. Við ræðum núna fundargerð skóla- og frístundaráðs. Ég svo sem ekkert að fara að tala neitt fundalið hér á þessum fundum.
Þau hafa verið dugleg í sumar sem að kannski ekki annað tími þessa ráðs og eflaust nóg að taka sem að gott. En mig langar að nýta tækifæri hér og ræða eitt mál sem að tengist þessu sviði og það staða forstöðumanns íþróttamannvirkja á Akranesi. Það verða breytingar eða mannaskipti á þeirri stöðu. Hér hefur alltaf verið talað að þegar að menn segja starfi sínu lausu eða hætta vegna aldurs að þá eigi að skoða hvort að við eigum að breyta eða taka ykkur aðra stefnu eða bara skoða, þetta besta leiðin? Það var ekki gert í þessu tilfelli og ég spyr mig bara af hverju? Af hverju var rokið af stað og auglýst þessi staða? Fór ykkur umræða af stað eða var þetta bara gert af því bara? Ég velti fyrir mér af hverju þessi umræða okkar hér að skoða tækifæri til breytinga þegar að þessi staða kom upp eða hvort þetta sé ólíkt á milli starfa. Sitja ekki allir við sama borð eða maður svona velti því fyrir sér. Ég hef sagt í þessum stólu örugglega oftar en einu sinni og tvisvar að það sé engin ómissandi og kirkjugarðurinn fullur af slíku fólki eða sálum. En mér langar samt að segja að þessi starfsmaður, Ágústa Andrésdóttir, sem að ljúka störfum þessa dagana, hún lyfti bara grettistaki í þessu starfi sem hún var í og það gríðarleg eftirsjá af henni úr þessu starfi. Mér þykir hún hafa tekið vel á máli, mér fundist hún breyta ýmsu sem snýr að þjónustustigi, ferlum og mörgu sem að ég vil bara standa hér og hrósa henni fyrir frábæra vinnu og segja bara það mikil eftirsjá af henni. En þessi staða var auglýst og það voru umsækjendur og það væntanlega í einhverju ferli núna að vinna úr því. En ég myndi gjarnan vilja fá svar við þeirri spurningu sem ég spyr hér þetta mál. Annað þá þarf ég að rjúka fundi og eftir og ekki halda það að ég sé að fara í einhverju flýti eða fússi. Ég þarf einfaldlega bara að sinna öðru erindi sem kom brýnt upp á en ég fæ varamann inn í staðinn og hann kemur í fundar gegnum fundabúnað Teams, Einar Brandsson, beint frá Hollandi. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarstjóri Sævar Freyr óskar eftir að fá orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég langaði bara að koma upp og taka undir orð bæjarfulltrúar Rakel Óskarsdóttur og þakka fyrir góð orð í garð Ágústu sem hefur staðið sig einstaklega vel í þessu starfi. Ég vil taka undir hvert einasta orð sem hún sagði hvað það varðar og ég svo sem rækilega búin að koma því á framfæri af Ágústu með beinum hætti en ég vil bara taka undir þetta hér við þetta tækifæri. Bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson hefur lokið máli sínu, eru fleiri sem óska eftir að ræða. Fundargerð skóla- og frístundaráðs. Bæjarfulltrúi Elsa Lara Arnardóttir næsta mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á Hlíða. Ég vil líka koma hér upp og þakka Ágústu Andrésdóttur fyrir frábær störf. Ég hef kynnst henni í þessu starfi mínu hér sem bæjarfulltrúi og jafnframt í hinu starfinu mínu sem aðstoðarskólastjóri í öðrum grunnskólanum hér á Akranesi. Hef átt afar gott samstarf við hana og ég bara tek undir það að það eftirsjá af henni í þessu starfi en það kemur góður maður í góðsmanns stað og ég vil bara óska henni velfarnaðar í störfum sínum og bara, já, þannig ég vildi bara koma þessu framfæri. Takk fyrir.
Þá bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir næsta mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Takk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þeir sem á okkur hlýða. Ég bara þakka fyrir spurninguna frá bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttir. Þú veist, veit ekki, hún var kannski ekki að beininu beint til mín, en nei, það var ekki rætt neitt neina breytingar varðandi starf forstöðumanns íþróttamannvirkja. Ég hef aldrei heyrt neinar og bara aldrei orðið vör við neinar umræður það, en bara góð ábending. En svo ég kannski líka noti tækifærið og þakki Ágústu kærlega fyrir góð störf. Ég hef bara oft sagt það við hana og að hún er búin að standa sér rosalega vel í starfi og það verður mikil eftirsjá af henni. Takk. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Kristín Hallur, varstu að biðja orðið? Nei, alls ekki. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skóla- og frístundaráðs? Svo er ekki og eru þá áður upptaldar fundargerðir skóla- og frístundaráðs lagðar fram til kynningar. 5. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.003. Þetta eru fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2020 og lagðar eru fram eftir varðandi fundargerðir númer 129 frá 22. júní síðastliðnum, númer 130 frá 8. júlí, 131 frá 13. júlí, númer 132 frá 10. ágúst og númer 133 frá 19. ágúst síðastliðnum. Og þessar fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs eru hérna lagðar fram og orðið er laust þessar fundargerðir. Það er bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel. Ég ætla bara að koma hérna örstutt upp, forseti og ágætu bæjarfulltrúa að aðrir sem á hlýða, því maður byrja þetta rétt. Ég ætla bara að koma hérna örstutt upp undir fundargerð 130, liður 2 og bara sem er viðbragðsáætlun velferðar- og mannréttindasviðs vegna COVID-19. Við höfum borið þá gæfu hérna hingað til að hafa ekki lent í vesenni með okkar skjólstæðinga út af COVID og ég ætla bara að koma hérna og þakka enn og aftur starfsmönnum sviðsins frá sviðsstjóra og niður til fólksins sem að sinnir skjólstæðingum sviðsins fyrir árvekni og dugnað í þessu ástandi. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs? Svo er ekki og eru þá þessar framantöldu fundargerðir lagðar fram. 7. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.015. Þetta er fundargerðir Orkuveitu Reykjavíkur á árinu 2020 og lögðu fram fundargerð númer 291 frá 25. maí síðastliðnum. Og orðið er laust þessa fundargerð. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég er kannski með aðeins óhefnandi mál hérna undir þessu. Þannig má veist að ég hef fylgst dálítið með ákveðnum starfsmönnum Orkuveitunnar sem eru í rauninni fulltrúar Orkuveitunnar út á við. Og ég verð bara að segja að það hafa verið mér ákveðin vonbrigði hvernig þessi fulltrúar hafa reyndar í svo sem skjóli síns eigin nafns og á veraldarvefnum og svo framvegis verið að tjá sig með óviðeigandi hætti að mér þykir menn og málefni hafa meðal annars haft skýra skoðun á því og leyft sér það að uppnefna fyrirsvarsmenn stjórnmálaflokka. Mér finnst það ekki við hæfi
þegar er að ræða starfsmenn í efsta lagi Orkuveitunar, að þeir fari fram með þessum hætti. Ég mun reyndar til að byrja með, gera athugasemdir viðkomandi starfsmann sjálfur sem bæjarfulltrúi á Akranesi. En ef mér verður ekki neitt úr því, þá mun ég væntanlega koma til með að leita liðsinnis okkar fulltrúa í stjórn Orkuveitunar að það verði tekið á þessu máli. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja ræða fundargerð Orkuveitu Reykjavíkur? Svo er ekki. Og 291. fundargerð stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur þá hér með lögð fram. 7. fundarliður hefur málsnúmeri 20.01.014. Þetta er fundargerð Faxaflóahafna á árinu 2020 og lagðar eru fram 3 fundargerðir, nr. 194 frá 12. júní síðastliðnum, nr. 195 frá 29. júní og nr. 196 frá 21. ágúst síðastliðnum. Og orðið er laust þessar 3 fundargerðir stjórnar Faxaflóahafna. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þar með eru þessar 3 fundargerðir stjórnar Faxaflóahafna lagðar fram. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Ég þakka bæjarfulltrúum fyrir fundarsetu, góðar umræður og tek undir þau orð sem að aðrir bæjarfulltrúar hafa hér látið falla. Ég hlakka til vinnunar með ykkur í vetur og megi okkur farnast vel á þessum, á ég að segja það, fordæma lausu tímum. Fundi slitið.